Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan dan selamat pagi saya ucapkan kepada semua um hadirin, para hadirin dan hadirat yang saya kasih sekalian. Terima kasih kepada semua kerana sudi hadir pada 26 hari bulan Jun hari Sabtu hari ini untuk kita bersama-sama Uh, berbengkel bersama Dr Azmar dalam topik kita pada hari ini iaitu 21 uh, 21st CLT ataupun Century learning design. Okey, sebelum kita bermula, uh, suka saya uh, untuk peringatan bersama uh, etika webinar kita pada pagi ini pastikan mic dalam keadaan mute. Okey. Kemudian sekiranya anda ingin uh, membuka video, okay, anda boleh menggunakan uh, background features ataupun uh, fungsi blur agar uh, tidak nampaklah apa-apa di, di sebalik ataupun di belakang tuan-tuan. Kemudian sekiranya anda mempunyai sebarang uh, pertanyaan, anda boleh gunakan ruangan chat untuk bertanya ataupun fungsi raise hand iaitu angkat tangan uh, dalam Microsoft Teams ni. Uh, untuk anda bertanya dan saya sebagai moderator hari ini uh, bernama Muhammad Zuhail bin Ahmad Akan membantu anda untuk menyampaikan pertanyaan uh, kepada presenter kita pada hari ini iaitu Dr. Azma. Sesi ini akan dirakam, uh, kita akan uh, berikan pautan link uh, pada semua platform-platform uh, yang telah kita share poster ini ataupun pautan ini Uh, dalam uh, pautan YouTube Okey Anda boleh tengok rakaman Sekiranya anda uh, Mempunyai masa yang limit Mungkin anda boleh masuk satu jam Ataupun dua jam sahaja Okey Anda boleh continue tengok rakaman uh, Pada waktu-waktu <coughs> yang anda uh, Terluanglah eh, Anda senang uh, Borang kehadiran uh, Ada disediakan uh, Akan diberi pada hujung sesi uh, Pagi ini Okey Okay, alright. So um, sedikit serba sedikit tentang uh, perjalanan ataupun program ini. Okay, yang pertama program ini mempunyai dua slot. Okay, slot yang pertama uh, pembentangnya adalah Dr Azma Abdul Hamid, Iaitu CEO ataupun Learning Strategy daripada Content Capital. Uh, beliau mempunyai pengalaman yang sangat luas dalam bidang pendidikan. Uh, beliau mempunyai pengalaman juga mengajar dan mendidik uh, di luar negara. Uh, uh, slot uh, beliau bertajuk uh, bengkel kuasai 6 elemen dan uh, rubrik 21st CLD. Okay, ini sangat pentinglah untuk guru-guru yang bakal ataupun yang ingin memohon untuk pencalonan MIE expert. Okey untuk anda kuasai enam elemen uh, rubrik ini uh, untuk anda integratekan ataupun uh, masukkan di dalam uh, lesson plan yang akan dilampirkan semasa uh, permohonan dilakukan. Yang kedua adalah slot kita bersama uh, Microsoft Innovative Educator Fellow, okay? yang pertama daripada uh, Kementerian Pendidikan Malaysia uh, dan merupakan yang ketigalah di Malaysia iaitu Cikgu Fazli Isak Uh, daripada SK Taman Bukit Indah dan merupakan penganjur bersama eh uh, pada pagi ini a uh, slot beliau akan diadakan pada 28 Jun 2021 pada pukul 3 sehingga pukul 4.30 okey uh, kepada mereka yang berminat yang mempunyai uh, ke uh, kelapangan masa uh, anda dijemput hadir bersama kepada uh, di bengkel pencalonan MI Expert di sini beliau akan terangkanlah lebih lanjut bagaimana langkah-langkah untuk anda uh, membuat pe uh, pencalonan MI Expert okey uh, pada pagi ini Dr Azma akan sentuh kepada uh, 21st CLD di mana uh, elemen yang penting untuk dimasukkan dalam uh, hack lesson plan anda ataupun RP anda lah okey Uh, so diharapkan kedua-dua program ini bengkel ini dapat membantu guru-guru di, di luar sana uh, uh, sama ada anda merupakan MIE, certified MIE, Microsoft Innovative Educator ataupun baru pertama kali ingin mencuburi eh ataupun berjinak dengan uh, menjadi seorang Microsoft Innovative Educators, okay? Uh, anda boleh cuba okey uh, pada tahun inilah dan Uh, ia akan membantu sekolah anda lah uh, sekiranya sekolah anda uh, membuat uh, permohonan ataupun ke arah pengiktirafan uh, TS25 ataupun Microsoft Showcase School okey di sini juga saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih uh, setinggi-tinggi penghormatan uh, kerana pagi ini kita uh, juga uh, penganjur bersama uh, adalah daripada Kementerian uh, Pendidikan uh, Malaysia iaitu uh, Jabatan Pendidikan Negeri Johor Okay, SSTP Johor Dan saya ingin menjemputlah uh, wakil uh, Pegawai daripada SSTP ataupun Jabatan Pendidikan Negeri Johor uh, Encik Faruzi untuk memberi sepatah dua kata uh, Dan uh, secara langsung membuka uh, sesi kita pada pagi ini Dipersilakan uh, Encik Faruzi Okay, uh, terima kasih Encik Zulhelmi Dengar suara saya Encik Zulhelmi Oh, sangat merdu Cik Mazuzi. <laughs> oh, sangat merdu kali ni. Saya risau takut peristiwa yang beberapa hari lepas terjadi lagi. Okay, tak, terima tak kasih apa. pada Cik Zahil ni. Uh, selaku kita punya tak dia masalah. macam moderator lah pada hari juga host uh, saya Dr. Azmal. Alas Okey, uh, terima kasih kepada Dr Azma selaku penceramah kita pada pagi ini yang special telah begitu kepil Rupa juga pada Tiga Fazli nanti slot yang pada 28 hari bulan nanti jangan lupa lah sama-sama ikuti pada 3 dan 4 uh, pada pukul 3 dan pukul 4 setengah petang. Sekali lagi saya ingin mengucapkan terima kasihlah uh, kepada khususnya kepada konten Capital kerana tidak jemu membantu guru-guru uh, untuk mencapai uh, seterusnya layak untuk menjadi mi expert lah untuk pencalonan mi expert pada tahun ini. Okey, uh, jadi uh, saya tak berniat untuk cakap panjang, saya takut nanti tersangkut lagi internet saya memang masalah sikit 2-3 uh, menjak di kawasan saya ni. Jadi saya ucapkan, uh, cuma nak bagi tahu nanti tuan-tuan setia lah untuk menghadiri kedua-dua slot uh, sebab Jabatan Pendidikan Negeri Johor melalui sektor sumber dan pendidikan kita akan menyediakan uh, SPL KPM kepada tuan-tuan uh, dengan syarat tuan-tuan boleh menyertai secara live lah di, di uh, rancangan pada kali ini. Ya. Uh, kita akan berikan kalau hari ini lebih kurang ada 4 jam eh maksudnya 4 jam kredit SPL KPM kita akan berikan kepada tuan-tuan dan pada hari uh, 28 hari bulan nanti pun kita akan beri lebih kurang 1 jam setengah jadi jangan tuan-tuan jangan lupa isi maklumat yang betul dalam Google Form yang akan diberikan pihak urus setia nanti uh, lengkapkan maklumat terutamanya IC dan juga nama penuh eh uh, untuk kita uh, mendaftar di SPL KPM so uh, Tahniah dan syabas kepada anda yang berada di sini jangan putus asa untuk uh, mengupgradekan diri anda untuk ke arah bukan untuk show off sebenarnya bagi saya saya rasa lebih pada untuk uh, mematabakkan diri untuk keyakinan diri untuk tonton menghadapi uh, pendidikan uh, abad ke-1 ini yang sekian lagi lagi mencabar terutama dalam musim pandemik ini okey itu sahaja daripada saya cik Zul. terima kasih sekali lagi atas jemputan Okey, baik. Terima kasih Cik Faruzi. pegawai SSCP yang sangat berkualitilah bagi saya eh. Berdedikasi tinggi. kerana beliau pun sering membantu sekolah-sekolah di Johor, ah terutamanya di peringkat negeri, peringkat daerah, eh. saya pun dah dah bekerjasama dengan beliau dah, dah hampir 2-3 tahun juga lah dengan di semasa di Microsoft. Okey, terima kasih Cik Faruzi uh, dan jangan lupa kepada guru-guru di luar sana seperti yang Cik Faruzi uh, beritahu tadi, kita ada sediakan uh, SSP Johor ada sediakan SPL KPM untuk cikgu uh, dapatkan di hujung uh, sesi ini nanti kita akan bagi link lah dan harap cikgu dapat setuju eh sesi pada hari nak dengar macam pak ajang lama kan tapi kita akan ulas ataupun kupas 21st CLD ni dengan lebih detail dan mendalam Okay, so diharap guru-guru dapat ikuti bersama sekiranya ada sebarang soalan, pertanyaan anda boleh ajukan, jangan malu jangan segan boleh on camera, boleh on mic ataupun uh, sekiranya anda segan boleh gunakan ruangan chat dan saya akan highlight kepada Dr Azma. Okey, tanpa saya membuang masa lagi, uh, bukan membuang masa lah sampai saya uh, memanjangkan lagi sesi kita pada hari ini, saya terus uh, memberi laluan kepada uh, pembentang kita uh, iaitu Dr Azma dengan tajuknya Kuasai 6 Elemen dan Rubrik 21st CLD Dipersilakan Dr Azma. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi Taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Uh, salam uh, fight pandemik. <laughs> Okey, uh, kepada semua uh, yang hadir pada hari ini dan saya uh, ingin mengucapkan uh, ribuan terima kasih ya kepada uh, Cik Faruzi SSP uh, uh, SSTP Johor, uh, Cikgu Fazli dan SKTBI kerana sentiasa menyokong bengkel-bengkel uh, yang kami jalankan untuk kebaikan guru-guru bukan setakat di Johor tetapi di seluruh Malaysia. Right jadi Terima kasih di atas kerjasama ini. Uh, kalau uh, orang kata kalau kalau uh, pihak uh, Cik Faruzi sudi, saya lebih 10 kali sudi. <laughs> okay? Untuk kita sama-sama uh, memertabatkan ataupun memberi ruang kepada guru-guru kita untuk uh, me menimba ilmu uh, di dalam uh, bidang uh, teknologi dan pendidikan. Uh, saya selalu sebut di zaman uh, di abad ke-21 ini uh, sebagai seorang pendidik ada satu lagi skill yang perlu kita kuasai skill ini bukan lagi skill kluster uh, kayangan ini adalah skill semua orang kena kuasai itu iaitu adalah skill penggunaan teknologi di dalam pendidikan dulu masa awal-awal kita menjadi guru saya rasa kalau kalau tuan-tuan dan puan-puan dah ada 10 tahun ataupun 15 tahun pengalaman mengajar uh, hanya perlu dua skill saja kalau kita menjadi guru ni iaitu skill pedagogi dan juga skill konten Kombinasi pedagogi dan konten itu yang yang perlu kita mantapkan. Tapi hari ini uh, abad ke-21 ini kita melihat ada lagi satu skill yang juga perlu kita kuasai. Kerananya uh, skill ini banyak uh, mempengaruhi perjalanan uh, uh, pendidikan anak-anak kita. Right and that is the uh, technological skill. Okey? Jadi uh, salah satu tempat di mana kita boleh mendapat uh, uh, latihan ataupun mendapat uh, Ilmu tentang skill ini Adalah uh, di tempat yang kita panggil uh, Microsoft Educator Center Tempat lain pun ada Okey, uh, tapi ini adalah salah satu tempat yang cikgu-cikgu semua boleh pergi Untuk refer Okey, jadi hari ini, bengkel yang kita buatkan hari ini Saya tujukan khas, bukan saya, kami eh. Saya, Cikgu Fazli, Zul dan juga uh, Cik Faruzi dan mereka yang uh, uh, Di belakang bengkel ini Tujukan khas untuk tiga kumpulan sasa. Kumpulan sasa yang pertama adalah guru-guru yang ingin uh, buat self nomination Microsoft Innovative Educator Expert. Kumpulan kedua adalah guru-guru yang sekarang ini dalam incubator program dan ingin nominate your school untuk menjadi uh, showcase school saya kita ada kalau tak silap saya 9 ke 10 sekolah yang sekarang ini berada di dalam incubator program dan salah satu syarat untuk incubator program adalah MCE Microsoft Certified Educator tetapi oleh kerana tahun ini kita banyak kekangan dari segi pandemik dan sebagainya di seluruh dunia maka salah satu syarat itu boleh juga dipenuhi dengan kita melengkapkan learning path untuk 21CLD itu tujuan saya dan kawan-kawan saya nak buat bengkel ni hari ini. Dan tujuan ketiga kumpulan sasar ketiga adalah tuan-tuan dan puan-puan yang telah mendaftar untuk ambil exam MCE yang ditawarkan ataupun yang diusahakan oleh Cikgu Fazli dan SKTBI dengan Lenovo. Kita kita dimaklumkan hari itu ada 300 free voucher. Dan tuan-tuan dan puan-puan yang telah mendaftar untuk ambil exam ini Keseluruhan exam itu ada exam yang akan tuan-tuan ambil ini adalah berasaskan ataupun based on 21 CLD. Right? Jadi kalau you attend to this punya course dan nanti saya kita bagi juga uh, orang kata link-link di mana tuan-tuan dan puan-puan boleh refer, you should not have any problem passing the exam and getting certified. Right? MCE ini adalah certification Microsoft yang berbayar. Setiap satu voucher kalau kalau tak silap saya berharga RM500. You are getting it free for those of you who have registered. Alright, so jangan sia-siakan. <laughs> okay, so let's study on it today. Alright, then hopefully bila you ambil exam tu, uh, you you will not fail. Okay, dan kita kita harap 300 yang mendaftar untuk exam tu akan melahirkan 300 certified uh, uh, teachers by the end of the exam period. Okay, alright, itu adalah kumpulan tiga kumpulan sasaran yang nak kita uh, yang kita sasarkan pada hari ini yang lain-lain yang berminat yang lain-lain tu kita kita orang kata kita jemput jugalah kan tetapi yang tiga yang tiga kumpulan ni saya saya harap berada di kalangan yang menghadiri pada pagi ini. Hai kita ada dalam 67 orang di di Teams dan juga 123 di YouTube. Okey ramai lagi di YouTube. Okey. Alright. Alright. Okey so sekali lagi seperti kata Zul tadi Uh, sepanjang perjalanan bengkel kada ada soalan jangan jangan malu-malu untuk tanya tanya sekarang jangan kalau tanya at the end nanti takut lupa tanya as you have the question uh, terlintas saja soalan itu tanya ada sama ada melalui chat yang akan dipantau oleh Zul ataupun just on your microphone and uh, ataupun angkat tangan on your microphone and uh, you know uh, speak out alright uh, dari segi soalan Okay semua clear kan saya punya suara ni testing testing <laughs> Okey. Uh, salam doktor. Yeah. Ada soalan boleh? Boleh, boleh. Ah uh, doktor, saya belum daftar. Macam mana cara nak daftar untuk exam? Ah uh, itu saya rasa dah lepas. <laughs> Ayuh, saya baru join. Uh, that, bankel was done about two days ago I think and I think it was uh, it was orang uh, kata orang uh, uh, kata uh, promoted. Mm -hmm. uh, I, I think it's not. Oh ada lagi eh. Ah uh, cuba tengok ada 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 apa nama ni uh, cikgu Fazli letak dia punya dia punya link di di chat i think if i probably is still there alright the the opportunity is still there uh, for you to for you to register jangan jangan lepaskan peluang ni eh alright uh, uh, ah ah kalai eh? ah yes yes cikgu kalai ya yeah, betul Okay so I, i think it is already in the chat box cuba tengok ada tak Okay doktor thank right? you doktor if not you go to facebook look for cikgu Fazli punya facebook it's also there Okay. Thank you, Alright. Uh, jadi kita kita nak mulakan uh, sebelum kita masuk terus ke ah uh, 21 CLD. Oh, saya share dulu skrin. Okay. Alright, so the first step untuk kita mulakan perjalanan kita ke arah menjadi uh, a certified educator, alright, MIEE -E ataupun MCE adalah untuk cikgu-cikgu semua mendaftar. Kalau yang belum mendaftar di uh, website ini ataupun di portal ini, that is your first step. If you have not done it yet, you need to do it. Between now and the time you take the exam Or the time you self-nominate yourself Okay So uh, URL-nya adalah education.microsoft.com Pergi ke sini Dan uh, Daftarkan diri Okay So the first step in be becoming an MIEE -E Is to become a member of MEC Microsoft Educator Center Alright I dari segi syarat-syarat yang lain itu nanti bengkel Cikgu Fazli dia akan dia akan terangkan semua. Jadi saya tak nak ambil modal dia lah pula kan. Jadi hari ini saya refer kepada site ini untuk nak bawa cikgu-cikgu semua melihat kepada the learning path yang perlu kita yang perlu kita tengok. Alright? Ha. Jadi bila dah masuk ke sini nanti, uh, kalau yang belum daftar daftar dan masuk ke sini nanti, cikgu pergi ke training. Alright? Training ni ada tiga jenis training dekat sini. Kursus ini individual kursus. Kat, kat dalam ni memang uh, banyak banyak kursus-kursus yang telah dibenar uh, oleh Microsoft uh, yang berasas ataupun yang uh, bertumpukan kepada penggunaan teknologi di dalam teaching and learning. Alright, untuk guru-guru, untuk uh, pengurusan sekolah ada juga kursus untuk leadership. Alright, dan untuk pendidikan tinggi pun ada jadi semua di dalam sektor pendidikan boleh menggunakan portal ini untuk kita memastikan diri kita sentiasa relevan right sentiasa up to date on what's happening out there right so there are three types of uh, training offered di dalam uh, uh, portal ini pertamanya adalah saya kata tadi individual courses yang keduanya adalah learning path Learning Path ini lebih kepada kumpulan courses yang perlu kita ambil bersama ataupun together untuk kita dapat sesuatu sertifikat yang menyeluruh. Alright? Dan yang, yang seterusnya adalah webinars and online events. Ini adalah announcement announcement yang akan dibuat dari masa ke masa uh, untuk webinar webinar yang dijalankan oleh Microsoft uh, secara uh, you know as, as an organisation. Alright? Jadi pagi ini saya nak tumpukan perhatian kita kepada Learning Path. Dan satu dari yang kita nak tengok ataupun yang kita nak tumpukan pada pada pagi ini adalah 21 CLD. Thank <susuruh> you. Okay. Kalau kita search dekat situ kan, dia ni uh, apa nama ni 21CLD ni learning path ini uh, adalah learning path yang telah berada di dalam uh, portal ini uh, dah lama. Jadi banyak learning path yang lain dekat atas jadi dia selalunya kat belakang. Alright? So kalau kita sampai ke sini you click the learning path, dia akan bagi kita senarai kursus-kursus di dalam learning path ini. Okey. ah uh, kalau tengok saya punya ni dah memang komplit lah kan. <laughs> alright. Ah uh, tapi inilah dekat dalam ni. Okey. 21st century learning uh, for educators is a collection of eight courses, four to six lessons in each courses. Jadi untuk kita uh, mendapat sertifikat 21st century learning design secara keseluruhannya, kita perlu mengikuti learning path ini. Right? Jadi ada 8 kursus di dalam learning path ini. Setiap kursus ini adalah uh, independent by itself. Maknanya kalau kita ambil satu kursus pun boleh. Tetapi kalau kita nak uh, certificate untuk keseluruhan, kita kena habis all the 8 courses. Alright? Habis tu maknanya kita boleh buat according to our own pace lah. Tak semestinya sekali duduk kena buat 8. Tak, masak kita. Alright? Uh, ada yang dikata 1 jam, ada yang 3 jam dan sebagainya. Alright, uh, jadi dekat sini setiap kursus ini ataupun setiap uh, uh, learning path ini Kalau kita klik on them Alright, dia akan bagi tahu uh, apa tujuan ataupun apa objective uh, uh, Sorry, a description of that learning path Alright, dan apa objektif di dalam learning path ini Dan mana kita boleh dapat uh, reference yang lain-lain Okay, jadi kalau kita nak ambil learning path ini boleh klik uh, on uh, uh, ambil semula lah kan Macam saya ni kena ambil semula lah Sebab saya, saya dah siap Okay uh, Jadi the first learning path ini Durationnya satu jam Tetapi kadang-kadang Oleh kerana kita ni semua berpengalaman mengajar Tak sampai pun satu jam Alright uh, Dia dekat dalam ni Let me Let me Let me Let me take the course again Just nak tunjuk dekat you all Okay Kalau kita klik uh, uh, Launch the learning course Dekat dalam ni ada table of content. Maknanya dekat dalam ni ada empat benda yang kita kena tengok. Alright, yang kita kena belajar di dalam learning path ini. Dan akhirnya kena ada quiz. Alright, jadi benda-benda yang dekat atas ni, kalau you dah pernah mengikuti saya punya bengkel, saya dah buat benda ni banyak kali kan. <laughs> ada yang dah pernah mengikuti, ada yang dah tengok dekat YouTube dan sebagainya. Tak semestinya dalam you perlukan satu jam untuk habis ni. Okay, mungkin you hanya perlukan half an hour saja yeah. untuk go through some of this content. Tengok mana yang you rasa yang you perlu uh, yang you perlu uh, tumpukan perhatian sedikit. Kemudian you buat the quiz. Alright. Quiznya bukanlah panjang banyak, uh, sangat pun. Tujuh, tujuh soalan je. Alright. Tetapi soalan datang daripada konten-konten yang ada kat dalam ni. Alright. So seven question and you need 80% to pass. Alright, maknanya kalau tujuh soalan ni nak, -nak 80 kena uh, boleh salah satu je lah. Kalau salah dua tak boleh dah. <laughs> Okey. Tetapi uh, kuis ini boleh dilakukan berkali-kali sampai la you dapat 80%. Alright, uh, saya punya saya punya uh, strategi selalunya kalau kata ada 10 soalan, you nak dapat 80% you hanya boleh salah dua kali. Uh, saya buat kuis, uh, kuis tu, kalau saya dah salah kali ketiga, saya refresh aja buat semula. Jadi dia tak letak situ fail lah. Saya tak suka perkataan fail tu. <laughs> kan? Jadi saya mula semula daripada daripada awal. Right? Ha, jadi itu adalah satu strategi yang boleh kita tahu kalau 10 question tu untuk nak dapat 80% hanya boleh salah dua kali saja ataupun dua soalan. Right? Kalau kita dah salah dua kali lepas tu soalan ketiga kita salah maknanya kita tak akan dapat lah 80% tu. Okay? So might as, rather than go go on further just refresh and buat semula. Alright, so that's how you can actually strategize for for this one. Tetapi pada saya quiz ni yeah. adalah untuk nak melengkapkan apa yang kita belajar. Yang penting pada saya adalah konten ni. Alright, konten ni. Sebab quiz ni tujuh soalan soalan untuk nak just test your comprehension sajalah. Alright, but what is inside here is very is very important. Right, dari segi konten dekat dalam ni, kalau you tengok tadi tu, kalau you tengok yang part yang pertama, ada kalau macam empat uh, empat item dekat dalam ini dia adalah kombinasi you melihat video ataupun ada yang contohnya kalau kita tengok yang number two pun video juga alright number three pun video juga number four pun video juga <laughs> jadi bukannya satu yang you kena baca dan sebagainya alright jadi sangat mudah sangat mudah kita nak melihat Uh, apa yang jadi. Dekat sini dia tanya soalan, soalan-soalan yang perlu dijawab sambil kita melihat video ni. Right? Jadi strategi sama ya, eh? strategi macam kalau kita suruh budak belajar pun sama. Kan? First you need to do bila kita tengok uh, bila kita tengok yang ini ni, the first thing that you need to do is look at the question below ni. This question can guide you. Boleh memberi kita uh, panduan apa yang kita nak tengok, apa yang kita nak fokus di dalam video ni. Right? Sama juga kalau kita menyuruh anak kita membaca, you know, you have uh, focus question. Yang kita bagi kepada anak kita sebelum dia baca. Bukan selepas dia baca ataupun sedang dia baca. Sebelum dia baca, kita kata baca soalan ini dulu. Soalan ini boleh menjadi guide apa yang perlu kita, apa yang kita perlu fokuskan di dalam pembacaan. Sama juga kat sini, before you watch the video, just read this question. How could you define 21st century skill? Jadi, bila, you deng uh, bila kita tengok video ni nanti, kalau kita, patient yang suka ambil nota, you are focusing on def definition of the 21st century learning design sorry the 21st century skill Okay? soalan kedua how has the demand of job skill change for the past 20 years ah fokusnya ialah kita nak melihat kepada ah jenis kerja yang ada sekarang bagaimana benda tu telah berubah di dalam 20 tahun yang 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 sebelum ini alright ah okay. jadi setiap ah, setiap video ini akan ada soalan-soalan yang sedemikian Right, jadi gunakan itu untuk fokus sebab itulah soalan-soalan yang akan ditanya di dalam kuis Right, soalan-soalan di dalam kuis akan berdasarkan kepada benda-benda yang di uh, di uh, disebut di dalam video-video ini ataupun di dalam benda yang kita kena baca. Right, so for for uh course number 1, uh, first 21 CLD ini lebih kata kepada melihat video dan video ini selalunya antara uh, yang ini kalau tak silap saya uh, kalau kita play kan eh 17 minit. Ah, ha, ini panjang sikit lah. Alright, sebabnya introduction video 17 minit. Ah, ha, pada awal-awal tu mungkin video ini lebih kepada memperkenalkan ah, ha, siapa dalam team dan sebagainya. Ah, ha, tu meet the team. Kan? Ah, ha, jadi oh. mungkin benda-benda yang ni kalau kata kita tak nak tengok pun tak apalah kita kedepankan lah. Kan? Kita kedepankan sampai bila? Sampai dekat sini ke? Kan? And then baru kita watch. Alright, kita ni orang dewasa yang melihat ni, macam uh, macam saya katakan tadi, tuan-tuan dan puan-puan cikgu-cikgu semua memang dah berpengalaman mengajar. Ada benda yang kita boleh lajukan, ada benda yang kita tumpukan perhatian. Alright, uh, so jangan takut, jangan risau bila kita tengok dekat situ 3 jam. Okay? Uh, tak semestinya kita spend 3 hours. It depends on how fast uh, you can grab the concept dan sebagainya. Alright, tetapi apa yang saya akan kongsikan dengan cikgu-cikgu pagi ni akan membantu cikgu untuk melakukan atau untuk go through the the eight courses dengan lebih lebih mudah. Sebab I will give you the understanding. What you need to do is dekat sini confirm aja saya cakap apa yang saya cakap ni betul dan buat the quiz. Alright, that is the reason why we want to do this today. Alright. Uh, the reason why we organize this uh, bengkel adalah untuk nak, mem nak memudahkan. I know language is a challenge for some of us. <coughs> uh, itu sebabnya nanti saya explain to you dan nanti bila you datang ke sini at least bila you dengar, you lebih mudah faham. Alright. Dan mudah untuk you menjawab soalan kuis. Okay. Uh, perancangan awal tadi saya nak go through this one module dengan you. Tetapi I think it's you know it's going to take a lot of time. So uh, I will go back to my original plan. Saya akan go through uh, each and every one of the uh, of the apa nama ni of the uh, of the six uh, element ini satu persatu. Alright? Nanti cikgu on your own time. Alright? Lepas saja bengkel ini hari kan? Uh, weekend ini cikgu masuk dekat sini cikgu buat semua ni and get it all get it all uh, uh certified. Okey? Ha, itu itu chart itu strategi kita pada pagi ni eh. Okey. Again kalau ada soalan ah uh, please ah uh, please let us know. Alright. Okey, kita mulakan dengan uh, lafaz bismillahirrahmanirrahim. Kita nak melangkah masuk ke 21st century learning design. Satu persatu eh. We have for about 4 hours macam tu. Alright. Ah. Uh, uh, hopefully it's going to be an interactive one. Uh, as I said, I have done this so many times and I think some of you have already attended a lot of my webinars. Jadi kalau ada soalan, ada benda yang selama ni cikgu terbuku di hati, tak faham dan sebagainya, tanya. Alright, kadang-kadang pertanyaan kita juga membantu kawan-kawan kita yang lain. Okay? Alright, so 21st century learning design, a framework to encourage deep learning. Kalau kita tengok, siapa dekat sini yang familiar dengan Bloom's taxonomy? Uh, cuba angkat tangan. Uh, cuba, uh, cuba angkat tangan. Yang familiar dengan Bloom's taxonomy. Ataupun uh, tulis dekat ruang chat atau ruang komen dekat uh, YouTube ini. Uh, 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 apa nama ni? Yang cikgu semua familiar dengan Bloom's taxonomy. Uh, berapa level Bloom's taxonomy? Siapa tahu? Ah, uh, buka mikrofon pun boleh cakap. Siapa berapa level Bloom's taxonomy? Six level. Six level, yes. What is the lowest level? Knowing. Knowing, okay. Second. Comprehension. Understanding. Understanding. Uh, understanding uh, understand. Understanding, comprehension, dan sebagainya, dan seterusnya. So, there are six level of Bloom's taxonomy. All right? What is considered as the deep learning level is actually level 4, 5 and 6. All right? But have we done in our teaching and learning preparation in our teaching and learning activity sampai tak kita ke tahap keenam? That is the question. All right? Banyak cikgu yang saya pernah jumpa dia kata memang nak try sampai ke 6 tu tapi kita tak tahu nak buat macam mana. Alright we you know the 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 breakdown of ataupun the kind of activity yang kita nak buat or how do we how do we uh, ask ourselves whether we have reached level 6 ataupun tidak itu nobody knows what to do. Alright everybody keep saying you know buatlah you know uh, you know you have to you have to go deeper dan sebagainya but nobody a uh, uh, bagi framework ataupun guideline macam mana kita nak buat activity kita up to level 6. Okay? I have been searching for that for a long time juga. Alright, I've been teaching, I've been in this area for like 35 years uh, lebih. You know, sebelum ini, sebelum saya jumpa 21st Century Learning Designer 21 CLD ni, saya tak pernah tak pernah jumpa lagi rubrics uh, rubrik yang mudah untuk cikgu guna. Rubrik rubrik yang ada very complicated. Panjang berjela-jela. <laughs> Alright, kita nak guna pun takut. Okay, so when I saw this 21st Century Learning Design, my first thought was that ah, no, ini mudah nak guna. Ini kalau macam ni cikgu memang tak ada masalah nak guna, right? And that is the reason why I fell in love with it and I've never looked back. Okay, alright. So let's take a look at what is 21st century learning design. Ah, uh, this uh, framework is a framework that was done by Microsoft and its associate under ITL, uh, innovative teaching and learning research, All right? and it is research based. Jadi bila research based ni kalau you you selalu tak tak terfikir pun uh, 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 orang kata a global business entity macam Microsoft ni akan buat benda-benda research. Kan? Research tentang produk dia adalah kan tapi tentang research untuk education untuk mengajar ni you would never think of something like that they do. Right? But they did. Alright? So to come up with this 21 CLD, they did a research started in 2009 hingga 2012. Alright? And uh, innovative teaching and learning research dia panggil. And the pilot country initially ada empat: Russia, Indonesia, Senegal, and Finland. Indonesia was one of the country that they went in and uh, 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 engage with the teachers, uh, did a lot of interviews, uh, watch a lot of classes and sebagainya. All right. Then after uh, one, uh, the, the second year or the second portion of the research, it, uh, they were joined in by Australia, yeah. England, Mexico, and Brunei. Alright, so saya selalu selalu highlight we uh, our region is represented by two of our neighboring countries, Indonesia dan Brunei. Jadi maknanya finding of this research can actually be generalized to us sebab kita dari serumpun dan kita punya culture dan kita punya behavior tu almost the same. Alright, so when something is research based, kita lagi confident nak gunalah. Lain daripada kalau benda-benda yang kita rasa-rasa ni. The research backing it. When it is research-based, it means that it is based, by, uh, it is based on educational theories. All right? Jadi, it is something that we have more confidence to use. Then the finding yang paling from this entire research, All right? And that is what is on the on the screen. The most important finding is that the design of your learning activities is the most essential element in developing the 21st century skills. reka bentuk aktiviti yang kita jalankan dengan anak-anak tu reka bentuk aktiviti yang kita jalankan di dalam kelas itulah yang akan membina di dalam anak-anak kita kebolehan mereka mendapat ataupun membina skill-skill abad ke-21 which is very logical lah kan memang logik lah you nak belajar bercakap maka you kena bercakap you tak boleh belajar bercakap melalui membaca Alright? You nak anak-anak you boleh kebolehan untuk berkomunikasi secara secara a uh, fasih. Alright? Skill communication in your learning activity there must be ruang untuk dia berkomunikasi. Or else bagaimana dia nak dia nak bina kebolehan itu? You want your kids to know how to collaborate effectively. In your learning activities, you must put that in. Or else kat mana dia nak dapatkan that skill? Kat mana dia nak practice? That's what it meant. Right? That's what it meant. The design of your learning activities. Right? Is the thing that will contribute to the development of the skills in your student. Alright, kalau pendekatan kita adalah very teacher centered. Macam saya buat sekarang ni very teacher centered lah. Saya, so, you know, you can actually ask question dan sebagainya. But if it is very teacher centered, then There is no opportunity for all the skills that we want our kids to have to be developed in the kids. Yang hanya skill yang hanya boleh dapat daripada a teacher centered approach is the listening skill. Alright? Sebabnya itu aja opportunity dia yang ada untuk dia practice berkali-kali. Mendengar, mendengar, mendengar kita kita tak galakkan uh, student kita berinteraksi dengan kita menjawab dan sebagainya menyanyi soalan kan ini mean, is the old school punya lah kan alright ah uh, so that is the thing that I want each and every one of you to hold on always remember your learning activities the activities that you do in your classroom is actually very important because that is where the skill is developed in your kids alright so this are uh, 21 CLD ni uh, 21 21 CLD ah uh, 21st century learning design ini is a framework that can be used for you to develop atau to, uh, for you to design your learning activities. Itu sebab namanya 21st century learning design. Eh yeah? uh, rubik yang ada di dalam 21 CLD ini boleh kita gunakan untuk guide kita. right? untuk kita uh, boleh kita gunakan untuk kita audit the learning activity that we have been doing all this while sama ada that learning activity contribute tak kepada skill-skill yang kita rasa ataupun yang kita nak anak-anak kita ada right so that is the the thing about uh, this one okay so what this what all of this man is that there are six uh uh element right in the 21st century learning design right what it meant adalah dari segi implementasinya di dalam kelas adalah di dalam setiap aktiviti yang kita lakukan, kalau secara sedar, kita pastikan salah satu, dua, tiga ataupun empat elemen ini ada di dalam aktiviti uh, pembelajaran anak-anak kita, insyaAllah if we do it consistently, insyaAllah at the end of their journey, they will be able to develop in themselves the six Cs. Kalau dekat... Uh, kalau dekat kementerian saya rasa dulunya dia mereka menggunakan the 4C and 1V your definition of PAK 21 Alright, but this element must be weave in your learning activity consciously. Secara so, sedarnya kita atur learning activity itu, kita reka bentuk learning activity itu untuk menghasilkan the kind of skills that we want. We want them to know to know how to think critically, maka dalam aktiviti kita adalah ruang untuk dia berfikir secara kritikal. Right? So that's what it meant. Okay? Alright. Ah, ni sudah. Okay. So these are the six, uh, six or six I call it dimension, six dimension of the 21st century learning design. We're going to kupas satu-satu, alright, of this uh, uh, dimension again for the, for the benefit ataupun, uh, uh, for, for the sake of those of you who are going to be applying for MIEE, uh di dalam you punya lesson hack lesson plan, you perlu uh, specify. Uh, dimension mana yang you sedang fokus in your learning activity Alright And how are you actually using this dimension To develop whatever skills that You want your students to develop Dalam MIE punya self-nomination That is one of the requirement yeah. yang you kena Yang you kena uh, ada eh, Di dalam uh, your HEC lesson plan Di dalam MCE Seluruh exam MCE itu akan berasaskan Ataupun is based on all of these elements right so for those of you who are going to be taking the exam i hope uh, what i share with you today will actually help you okay all right kita akan mula dengan tu ada tak? Sebelum, i dive in into uh, the first uh, dimension of the 21 cld if not okay we go first one the element or the dimension of collaboration all right Dalam 21 CLD ni, dia ada apa yang dia panggil the big idea. Okay, kalau you tengok, kalau you go into the courses nanti di dalam MEC tu, dia akan talk to you about the big idea. The big idea ini adalah uh, konsep konsep keseluruhan setiap satu dimension ini. Okay, the big idea for collaborate, collaboration ataupun collaborative effort ini adalah uh, uh, uh orang kata adalah konsep-konsep, satu is shared responsibility, satu is substantive decision and satu is interdependency. Those are the three big ideas in the collaboration uh, dimension. Alright, apa yang, apa maksudnya tu? Maksudnya bila aktiviti kita menjurus ke arah kita nak develop kolaborasi, Kebolehan berkolaborasi anak-anak kita, elemen-elemen ketiga-tiga elemen ini kena perlu ada. right? Di dalam that activity that we are going to do. Nanti kejap lagi bila kita go through uh, one by one ataupun kita go through uh, apa nama ni, the the rubrics you will you probably will get it is clearer, okay? Definasinya pula, kolaborasi ini, definasinya bukan just group work. Right? Kalau you tengok kolaborasi ini didefinasikan sebagai bila student bekerjasama untuk achieve, untuk mendapatkan satu keputusan yang bersama dan keputusan itu ataupun outcome itu tidak boleh berlaku berlaku kalau dibuat seorang-seorang ataupun kalau dibuat berdua. Kalau ada tiga di dalam group itu maknanya ketiga-tiga itu perlu contribute. Kalau seorang tak buat maknanya kolaborasi itu tidak menjadi. Projek itu tidak boleh ataupun assignment itu tidak complete. That is what collaboration a real definition of collaboration. Alright? Cikgu-cikgu think back. Fikir semula, uh, throw back. Bila you buat group work dengan student you, the instructions that you give to your student, ada tak mengikut ciri-ciri uh, definasi ni? Alright, selalunya kita kata dekat student, ni, ni masa kita... Um, boleh face to face dululah kan selalunya kita kata kat student Okay. Uh, get into your groups uh, ataupun form a group using 1 2 3 4 ataupun menggunakan uh, bulan lahir you atau size kasut you whatever however you put people into group lah kan Alright. get into your group Okay. now saya bagi you assignment alright ataupun this is the task that you have to do i give you 15 minutes you discuss and at the end of the 15 minutes you present itu je instruction yang selalu kita bagi yang kita bagi pada student Right? saya buat survey kebanyakan guru saya tanya kalau rasa ada lima orang dalam grup itu semua-semua uh, buat kerja ataupun tidak. 90% of the teachers would say ah uh, selalunya dua orangnya <laughs> kan ketua kumpulan dengan dengan setiap usaha. Alright? yang lain tu adalah yang volunteer untuk nak tampal kertas majong, you know, those kind of things. Why? Because our instruction is not clear. Kita tak kata setiap orang kena buat kerja. Alright. Ah so as far as definition of collaboration is concerned in our group work, it does not actually fulfill the definition of collaboration. Therefore, skill kolaborasi hanya mungkin terbentuk di dalam dua orang tadi tu je. Hak tiga lagi dalam kumpulan tu tidak ada peluang untuk membentuk kebolehan untuk berkolaborasi. Alright because we did not give them that chance. Alright, so that's what it means. So in order for, for us to develop the ability to collaborate in our kids, we must make sure that other shared responsibility, other substantive decision made together, other interdependency in the work. If your activity can achieve this, then if you do it consistently throughout the, the time the students are with you, all right, inshallah, at the end of the journey, they will know how to collaborate effectively and efficiently. Alright. So this is the uh, decision tree. Okay, this is the the decision tree that you need to understand uh, or uh, that you need to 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 kata uh, uh, understand lah, understand and also apply. Alright? Ah nanti di dalam exam MEC itu dia akan tanya benda ni. Alright? Dia akan tanya based on the rubrics. Kalau dia macam ni, ni rubrik level berapa? Contohnya lah, kan? Nanti kita tengoklah contoh-contoh soalan. I'll give you a place where you can refer to uh, untuk you uh, uh, get to know a little bit the format of the question. Okay? Alright. Dalam uh, uh, apa dia uh, uh, decision step ini? Decision step ini boleh kita gunakan untuk kita audit kita punya lesson plan satu. Boleh kita gunakan untuk kita reka bentuk aktiviti yang baru. Alright, saya selalu uh, pesan pada cikgu tak payah nak rombak semua lesson plan you. Ambil je lesson plan yang sedia ada yang you guna sekarang ni, gunakan rubrik ni untuk audit, untuk tanya diri kita sendiri, ada tak elemen-elemen ini? Ada tak benda ruang-ruang uh, ini kita bagi pada student? Sebab kata kita nak dalam group work kita ni kita nak bentuk kolaborasi. Alright, tak kalau tidak ada ruang-ruang yang kita bagi untuk benda-benda ni, maknanya kolaborasi tak akan terbentuk. Skill kolaborasi itu tidak akan terbentuk. Dalam student yang di dalam kumpulan itu Right so you must make sure So we can do We can use this rubric Untuk kita audit The lesson plan that we have Itu yang kita kata hack Lesson plan itu kita hack Hack dalam Perkataan hack itu Di dalam konotasi, konotasi positif Untuk nak menambah, menambah nilai Ataupun menambah baik Kita punya lesson plan Right Ataupun if we are developing A new lesson plan Ataupun a new activity Then this can be used as a guideline Of how do you want to frame Uh, the activity that you are going to do in your class Alright So uh, uh, Level yang pertama One uh, Students are required to work in pairs or group Jadi kalau uh, level one ini Kalau jawapan uh, pada soalan yang pertama tu Rubrik yang pertama tu Are students required to work in pair or in group Kalau the answer is no Maknanya tidak ada group work lah Then that is level one uh, Rubrik ini tak start daripada kosong Alright? Level 1 tu maknanya memang tak buat. Okay? So, if the answer to the question, students are required to work in pairs or in group, yes, then that is collaboration at level 2. Apa maksudnya? Maksudnya, ya, yeah, kita memberi ruang kepada anak-anak ini untuk berkolaborasi pada level kedua, the lowest level. Sebab kalau itu saja instruction kita, kita tak control pun apa yang akan berlaku di dalam grup. So sama ada berlaku ke tidak berlaku itu is a big question mark. But we we put them in group. Kalau berlaku pun mungkinlah berlaku sikit. Contohnya tak adalah kosong langsung. Kalau kita tak bubuh di dalam group atau in pass, tak berlaku langsung. That is level 1. Kalau level 2 ni ada group work tetapi sama ada the, the the collaboration punya skill itu is developed or not we don't know because we are not controlling it right? We are not framing in such a way, all right? Then the next question is, kalau dah berbual di dalam kumpulan, then kita ask pula, are the students in this group have shared responsibility? Alright, uh, tadi kalau kita kata, kalau kita just kata kat dia, ah, uh, okay, go into your group, ini tasknya okay, I'll give you 20 minutes. Alright, tidak ada tidak ada arahan untuk nak menjurus ke arah yang mereka ini kerana ada tanggungjawab bersama untuk menyelesaikan apa task yang kita bagi tadi tu. Alright? So if there not there is no shared responsibility, alright, they are in group but no shared responsibility, then it is still at level 2. Alright? If there is shared responsibility, then that is collaboration at level at level 3. Alright? How do you frame how do you develop how do you uh word your instructions to the to your students so that they have shared responsibility? Ah ha, itu yang kita kena tengok. Bagaimana arahan yang kita nak bagi pada student supaya mereka ada tanggungjawab bersama. Alright? When I give you an example nanti kita akan tengok, okey? Then kalau kata yes, they have shared responsibility. Alright? That is collaboration at level at level 3. Kita boleh kod, kita punya uh, lesson plan tu. Collaboration level 3. Alright. The next question is. Di dalam kumpulan tadi tu. Dia dah ada shared responsibility buat kerjasama. Uh, ber, uh, tanggungjawab bersama. Tetapi ada tak juga ruang kita bagi. Untuk dia membuat keputusan bersama. Keputusan yang penting dibuat bersama. Alright. Shared, shared responsibility is one element. But substantive decision together is, is the next level. Alright, because uh, uh, orang kata skill-skill untuk membuat membuat keputusan ada skillnya tersendiri. And to do a decision together, to make a substantive decision together, is a skill by itself. Alright, so in our activity, do we give the instruction clear enough so that they will make substantive decision together? <tellan> right if yes that is collaborate a collaboration at level 4 right if no it is at level 3 right dan yang terakhir sekali we have to ask our ourselves when we do that activity adakah kerja itu aktiviti itu require interdependency saling berkait ha, Itu yang macam kita kata tadi kalau satu tak buat maka so, uh, uh, apa nama ni maka uh, uh, uh that particular work or that particular task is not is not complete contoh yang paling senang saya bagi eh ya, katalah kita nak uh, kita buat uh, kerja kumpulan untuk ah uh, uh, class language ah uh, membina ataupun menulis karangan we want them to actually do this as a group work Alright, so kita letak lima orang dalam satu kumpulan ataupun empat orang di dalam satu kumpulan. Alright, uh, jadi empat orang kita ada boleh ada kalau kita nak dia share responsibility maknanya we have to actually divide the karangan into four different parts for four different people. Right, seorang so akan tengok introduction, seorang so akan tengok uh, uh, isi pertama, seorang so yang, yang kedua isi kedua dan yang ketiga buat conclusion. So there are four four parts. So you assign the four members in the, uh, in the, uh, in the group uh, the four the four different different tasks uh, di dalam menyediakan karangan ini. okay now how do we get shared responsibility okay the one thing that is that is required in a group work is that group work ni dia ada dual level dari segi participation One level is the individual participation. Alright? Without individual participation, you will not be able to have the group participation. Contohnya, setiap orang di dalam kumpulan itu mesti ada jawapannya yang yang tersedia yang dia bawa masuk an investment into the into the discussion. That is the reason why kadang-kadang bukan uh, kadang-kadang, selalunya bila kita buat group work, hmm. hanya berapa uh, satu dua orang aja yang buat kerja. Sebab bila dia masuk ke dalam kumpulan itu, dia tak bawa apa-apa pun. Jadi apa benda yang dia nak discuss kalau dia tak bersedia? Kita punya pre-group preparation, pre-preparation for our group work itu kita tak buat. Kan? So when they go into the group with nothing in hand, with nothing to put on the table, how are they going to discuss? How are they going to have shared responsibility? Alright uh, so the first thing that you need to have in any group work situation you must first have that individual uh, individual participation maknanya setiap orang kena kena ada sesuatu yang dia akan bawa masuk ke dalam group Alright so your group preparation should be everybody okay this is what we want to do today Katalah uh, matematik kan okay ini soalan matematik yang kita nak buat saya bagi you uh, 10 minit untuk you buat dulu sendiri each and every one of you will need to have an answer kalau pun you tak tahu nak buat macam mana, you tulis soalan dekat situ nak buat macam mana. Right? So when you ready to put these people in group, everybody will have a piece of paper that they will bring into the group. Asas untuk dia berdiskusi. Satu je benda yang kita ubah daripada daripada kelaziman yang kita buat selama ni. Tetapi perubahan yang satu tu lah yang akan memastikan the the collaborative environment itu terbentuk. With that, with the answer that they have in hand, they can go into the group. Then they can they can discuss, alright. and kita kata, okay, you discuss. Make sure you know everybody will need to know uh, everybody else punya solution, okay. Then based on that, you decide on yang mana satu you rasa uh, jawapan yang paling betul, alright. And based on that, you make the decision to to adopt that that ah uh, ah uh, uh, jawapan. Itulah yang akan you akan present ke dalam kelas. Contohnya. All right, so you get two, you have shared responsibility, everybody has their own thing, you know, and they contribute to the group discussion and you get them to make decision together. All right, so in a normal uh, uh, group work punya activity, just by using this uh, rubric as your uh, uh, check, checkpoint or, or as your guideline, you can actually uh, rework the, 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 uh, the group uh, instruction, all right, in order for you to ensure that. uh, this element happens, okay, and in the process, the, the, the collaborative skill in the students will be developed. Benda ni bukan boleh buat hari ni, esok dapat tak? Alright, this is something that you need to develop from as early as you can. Nah, right, itu sebabnya saya kalau kalau sekarang ni I'm working with di Tadika, uh, Tadika Selangor. Right? I want to introduce this right from Tadika. Daripada Tadika lagi kita ajar dia macam mana, nak mendapatkan skill-skill abad ke-21 ni so that they can actually carry it to school and then carry it to universities dan sebagainya. Because this something about the development of your attitude. Mindset change kita kata, the para para paradigm change kita kata, all those big words. But it's the pembinaan, uh, orang kata, uh, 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 sasyah diri kita. So lagi awal kita boleh ajar anak-anak kita how do you do this you know how do you actually develop this All right the more efficient they, they will be as they grow All right and this is this skill ni bukan main-main punya skill bukan skill kita nak buat saja seronok-seronok i am an employer right i have my own company for the last 17 years i i have I've, i've been in in business developing content and also system for e-learning and i see i see a lot Alright the lacking of this kind of skills in our in our graduates yang datang yang datang bekerja tu right tidak ada tidak bukanlah tidak ada dia tidak mahir nak berkolaborasi so in the end dia akan buat kerja seorang-seorang walaupun kerja tu is actually a work a project that is being done in a group kita pula yang nak kena aturkan apa benda yang dia nak kena buat dia di, kalau dibiarkan dia buat sendiri, katalah grup tiga orang macam saya, tim saya tiga orang yang, yang buat programming. Kalau kita tak tak bagi the instruction, they are not able to think for themselves of how they can actually do uh, uh you know the activity together, collaboratively. Padahal projek tu satu. Right? And for small businesses like us, it is actually a waste of time. If I have to come down and give the instruction, this kind of skill should already be available in them. All right? So that is the reason why it's very important for us to Hayati PAK 21 ini ataupun the 6 uh, global competency ni ataupun the 21st century teaching and learning approaches ni because kita tak tahu when when our when our kids uh, uh graduate from the university 10 years from now, 5 years from now, we do not know what kind of job is available kan kalau you have actually uh, again if you have attended my my uh, bankel sebelum ni I gave you the uh, the the statistic kan students entering the university hari ini ataupun technical college hari ini especially technical information what by the time they are in the third year the first year punya information ni sudah di obsolete kalau kita tak latih anak kita untuk uh, be self uh, lifelong learners dia tak latih anak kita untuk uh, pandai uh, berkolaborasi dengan orang in all the communities that's available out there, the technical communities uh, that is available out there, then we are afraid that our kids will not be able to survive. Alright? Technology is moving so fast. Dan tidak ada benda lagi di dalam dunia ini yang tidak memerlukan ataupun tidak menggunakan teknologi. Alright so we need to equip them with this ability that not only are they excellent in the content knowledge 9As, 9A 9A plus whatever but they need to have these other skills sebab so 9A plus itu will not be meaningful at all kalau skill ni tak ada kalau the six global competency itu juga tidak excellent alright because they need to take this 9As, 9A 9A plus and apply it into a real situation kalau dia tak reti nak buat itu, then they are stuck in between. Alright, I've seen dulu ada program di, yang dibuat oleh kerajaan yang panggil apa? Uh, uh, slim, slim. Uh, skim latihan something for a mahasiswa. I've seen some people in, in the, berada di dalam slim itu more than five years. I tanya dia, you know, kenapa sampai lima tahun kat sini tak ada orang nak ambil you kerja ke? Dia kata ada lah try dua tiga kali tapi you know bila dah habis program ni orang tak serap saya. <laughs> kan? You know we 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 ask why. This is some of the, we ask the employers you know these are some of the things that they are that they are lacking. Businesses like us we want people who are actually who actually can hit the ground and run. Sebabnya kita tak ada masa nak retrain. Alright, yang kita boleh retain probably kalau uh, kalau kata bisnes-bisnes yang menjual produk, we train the product knowledge. But we hope that whoever comes to us will be able to take the product knowledge and run with it. All right, so this this is something that we need to we need to start looking at and we need to start doing. Okay, so that's what we meant by collaboration. Itu maknanya. All right, jadi uh, for both. MIEE and also MCE, you need to know the definition of each and every one of these rubric. Alright? Level 5 interdependency ni bermakna uh, kalau kita bagi dia task yang ada uh, all those different section macam karangan tadi kalau seorang atau one of the component is not there then the whole the whole project ataupun the whole assignment collapse contohnya lah kita kata tadi kan uh, ada empat orang uh, introduction isi satu isi dua isi tiga Isi satu ni tak buat kerja. Dan kita buat dia di, di, di dalam group and he is supposed to go and do the research on the point that he is going to be writing dan sebagainya. Dia balik satu ayat je. Dia balik ke dalam group itu when they want to put it together, satu ayat je. Yang dia bawa. Yang lain ni ada paragraf lah. Introduction, paragraf cantik. Point kedua, paragraf cantik. Point, conclusion pun paragraf cantik. Dia bawa satu ayat. That's what interdependency means because because of dia punya satu ayat itu the assignment is not complete. Jadi boleh tak kita aturkan aktiviti kita in such a way that it force, bukanlah force, meaning it gives them the practice to work together. Betul-betul working together. Betul-betul ada interdependency at the end of it. Alright, that is what collaboration is all about. Ada soalan? Anybody wants to ask any question? Uh, Ada doktor. Okay please. Okay daripada YouTube. Uh, mungkin yang ini sebenarnya doktor dah terangkan sedikit. Tapi mungkin saya highlightkan sajalah. Uh, daripada Cikgu Nur Azlina. Macam mana nak apply collaboration dalam PDPR? Yang okay. uh, pertama. Yang ha. kedua bagaimana uh, daripada Cikgu Azlina juga. Bagaimana kita nak buat kerja-kerja kumpulan dalam PDPR? Boleh bagi idea tak? Okay alright. Bergantung kepada platform yang tuan-tuan gunakan Saya, I'm familiar with uh, Microsoft Teams So, jadi saya akan tunjuk example on Microsoft Teams Okay Dalam Microsoft Teams Feature-feature yang ada Contohnya satu, feature files Dekat feature file di dalam Microsoft Teams You have uh, Microsoft Word, Microsoft uh, PowerPoint dan sebagainya online Alright So, this is one area where collaboration can happen with your student. Contoh, kita letak siap-siap uh, dekat, uh, dekat Microsoft, uh, de dekat uh, feature file, dekat file di dalam Microsoft Team itu, katalah kita nak suruh dibuat uh, brainstorming ataupun uh, something that they need to work on. We put a PowerPoint there, dan setiap PowerPoint itu kita labelkan, uh, kita label lah. You know, kita label ataupun group work dekat situ. Alright, so when our students open dia punya Microsoft Team, dia tengok ada PowerPoint tu then they know okay dekat powerpoint pertama ada tiga nama that means you can only write on that particular on that particular slide alright so that is one one way you can actually do it that one if kalau you nak buat the the activity real time All right yang kedua if you want to do group work di microsoft teams ada breakout room alright so you can actually put people in the break, breakout room and get them to discuss sama lah macam kita buat kat sekolah ada kat sekolah physical okay ataupun menggunakan channel channel we can actually divide the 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 uh, uh when we we can create channel katalah empat channel di dalam kelas tu and we can put students in that channel within that channel they can actually do group work sama ada synchronously live ataupun they can actually do it asynchronously asynchronously ni maknanya kita tak perlu ada kat situ it's online tapi dia buat at their own time alright so that's how actually uh Nanti nanti ah uh, we don't have the time lah. tapi ah uh, kalau kalau you tengok uh, my presentation dekat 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 ah uh, you, uh, cikgu youtube johor ni juga when i did this about few months back i i did a series of microsoft teams ah uh, punya punya ah uh, uh, webinar there is one that focuses on bagaimana kita map microsoft teams punya features dengan aktiviti yang kita buat selalunya di dalam kelas biasa kalau you nak aktiviti dalam kelas biasa kita buat macam ni dekat Microsoft Teams kat mana featuresnya yang boleh kita gunakan untuk bukanlah 100% sama tapi simulate whatever that we can actually do it uh, actually do in a classroom right platform platform lain I'm sure there is there is there is also features like that okay tetapi the, kalau dalam Microsoft Teams tu I can confidently say I can confidently uh, tell you that that's where That there are features di mana kita menggalakkan uh, collaborative work sama ada in our live classroom ataupun asynchronously independent work online. Alright, saya baru saja habis kursus bersama dengan pegawai pegawai uh, Universiti Malaya, bahagian uh, UMCCED punya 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 depart punya bahagian. Alright, I did that. What I did was, you know, it's something that I was doing for my my own self nomination. I did that. I gave them a uh, an activity that they did online together so you can see them collaborating live kita nampak siapa yang sedang edit siapa yang ini you know and because it is live they can also be talking to the uh, uh, about it uh, uh, secara secara live alright so pdpr pun boleh Alright, ha, jadi boleh mungkin tidak 100% mudah semacam kita ada kat dalam classroom sebab kalau dalam classroom kita ada kita boleh control dan sebagainya. Alright. tapi PDBR ini mungkinlah ada sedikit kekangan sana sini but it can be done. It can be done with the platform or with the technology that is available today. Okay? Alright. I hope I answered Cikgu Azli, Nur Azlina punya soalan. Ada lagi tak soalan lain? Uh, soalan seterusnya daripada Cikgu Lina. Indah Cikgu Lina Kimistri. Okay. Baca Cikgu Lina Chem is try. Kimistri <laughs> nama. Ditanya boleh guna room untuk student buat discussion. Saya rasa ni uh, doktor berjawab bagi guna breakout room lah, eh. Yes. Ah, yes. uh, ha. Kalau no, dalam Microsoft ha. Teams boleh gunakan breakout room. Yep. Uh, kalau channel-channel yang platform lain tu uh, saya pun rasa ada breakout room jugalah yang anda boleh gunakan ataupun menggunakan yep. channel. Okay, so yang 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 apa uh, kalau kalau cikgu, cikgu uh, lihat sekarang ni bila kita start uh, bila kita mula uh, uh, pandemik pada Mac 2020, kalau kita tengok uh, kebolehan Microsoft Teams itu uh, banyak yang kurang. Sebabnya Microsoft Teams asal-asalnya untuk bisnes bukan untuk bukan untuk bukan untuk education. But by the end of 2020, there were like 78 new features in Microsoft Teams. Microsoft memang sangat-sangat serius untuk menggunakan Microsoft Teams ni as a, as a platform for teaching and learning. Dan kita berharap juga uh, selepas pandemik ini, walaupun kita dah balik ke sekolah, kita masih boleh menggunakan teknologi-teknologi seperti ini untuk kita buat personalised instruction for our students. Uh, itu cerita lain, okay? Uh, but you know it is there, it is there. Banyak platform sekarang ni saya rasa they upgraded themselves no bila the big giants of technology uh, bersaing antara satu sama dia yang yang untungnya kita sebagai pengguna alright? Ah, uh, so go back and take a look at Microsoft Teams and see the features that's available there alright? Ah, uh, nanti i will give you a, a a a a write up yang i rasa you boleh dapat daripada MEC juga on how you a hybrid learning on how they map uh, the features of Microsoft Teams and the kind of activities that we do in a hybrid classroom Okay. Alright. Ada lagi soalan? Adik, okay. okey? Okay. Mm, so far tak lah. Tapi komen okay. daripada cikgu Tan Lee Yin. Okay. Uh, dia kata, very interesting. Uh, new perspective looking at collaboration work. Uh. Yes. Thank you very much. Okay. Alright. Uh, jadi, itu adalah elemen kita yang penting. Okay. Before that, ni for the benefit of those who are going to be taking the exam, alright? Uh, let's take a look at some of the scenario. Then uh, you tell me uh, whether uh, uh, the collaborative element ada tak di dalam scenario ni? Okay. Uh, scenario pertama, a small group discusses an issue together, and a whole class discusses an issue together. Which one is working together? Yang mana satu? Satu kedua? Satu. Satu. Alright. Ini adalah working collaboration at what level? Siapa tahu? Level berapa? Yang you YouTube boleh type eh. Saya boleh baca. I have a, an, another monitor next to me. Level yeah. berapa ni? Level 2. Level 2. Yes. Just working together. Alright, a small group discusses an issue together, macam selalu kita buat lah, kan? So it is uh, it is uh, uh, working together, but collaboration only at level two. Alright, maknanya dari skill yang kita nak develop skill collaboration, uh, collaborative skill ataupun ber ber uh, kolabor, skill berkolaborasi yang kita nak develop di dalam anak kita hanya level dua je lah. Dia bolehlah kerja sama kerja dalam ini tetapi dari segi uh, collaborative skill yang atas-atas itu uh, dia tidak akan dapat. Alright. So salah ke? Tak salah. Tak salah cikgu. Okay. Tujuan kita ada rubrik ni adalah macam, kita, macam saya kata tadi adalah untuk kita audit di mana kita berada. Dan kita harap janganlah duduk situ selama-lamanya. Unless you are already at level 5 lah kan. Tetapi kalau kita uh, kita lihat kita dari segi collaboration punya activity ini baru level 2, then please move out of level 2. <laughs> okay, panjat tangga naik level 3. You Now what can you do to go up to level 3? You ask yourself. Alright, itu tujuannya rubrik. Rubrik ini bertujuan untuk kita muhasabah diri kita sendiri. I always I always reminded teachers, this is not an evaluation on your skill, no. This is to highlight where you are and what can you do to move up. Sebab the impact of your moving up itu, it's not for you, it's for the kids. We are developing the skills in our kids. If you stay there forever, <tosan> sampai tak itu je lah skill yang anak-anak kita -anak dapat. Kesianlah dia. Alright, that's what it means. Yeah? Okay, nah, soalan uh, senario kedua. Student use one note to share their draft story and give each other feedback. each student create his or st her uh, story and send it to the educator for feedback so alan and working together number one number one all right It's also still at level at level two they're just working together one on one then one 2 group and giving each other feedback all right So this is an exam no. ah, bukanlah bukan is not the right orang ah, kata the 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 uh, real question di dalam you punya exam MCE. They will give you instances like this and they will ask you at what level of collaboration is happening ataupun dia akan tanya you what do you need to do in order for you to go to the other level, right? Nah itu sebabnya you kena kena bukan hafal hafal tak jadi. You kena faham konsep uh, the rubrics itself. Okay? Alright, uh, let's go on. Okay, let's take a look at another one. I'll Kita uh, go to the next one. Eh? Which one is shared responsibility? Tadi level two, just working together. Okay, the instructions that you give to your students just allow them to work together. Now we want to make sure that they have shared responsibility. Okay, situation number one students conduct a lab experiment together and students give each other feedback. Yang mana satu yang others shared responsibility. One. Why number one? Cikgu, tolong jawab. Oh, because when they are conducting the experiment together, they are responsible for the outcome, for the process, so they are discussing, so I find it as number one. Okay. All right. And you are correct. All right. Why is number two not correct? Anybody? Kadang tak siapa yang nak jawab. Why is number two not the correct answer? Because when you give feedback, usually, usually you just give uh, one person say something and one person receiving it. Tidak ada the joint effort. Alright, yeah, tidak ada the shared responsibility. Alright? Okay. Look at uh, situation number two. A student works with a peer in another country to develop a joint website using Microsoft Office 365. A student interviews a peer in another country about their local weather for his website. Which one is shared responsibility? One. Okay. Number one. Number one. Right? Jointly doing the website. Whereas the second one, that person interview only one one way. Dia tanya kawan tu jawab right and it is for his own website so these are examples of situations that you will see in your M mce exam did a microsoft mec punya courses to they will have this kind of questions uh, that they will that they will uh, give you okay all right so let's move on all right that's plus what i always uh spend on collaboration in lamo <laughs> okay next one is knowledge construction Right, knowledge construction is the second uh, element. Dia element ini tidak ada, tidak ada dia punya ranking. Eh, Maknanya semua ke enam enam tu semuanya penting. Right, so which one itu sebabnya dalam dalam MIEE punya punya uh, self nomination punya borang itu dia tanya which one are you focusing on? Right, dia tak dia tak kata the important one or whatever. Okay, so knowledge construction is another thing that we need to work on. I think as teachers here, uh, uh, you know, as teachers of today. Knowledge construction ni definasinya requires students to generate ideas and understanding that are new to them. That is actually a very important concept that are new to them. Okay, so this is something that we need to focus on. Alright, student can do this through interpretation, analysis, synthesis or evaluation. Alright, so bila kita buat something like ah uh, latih tubi dan sebagainya, that is not knowledge construction because they are not constructing or getting or doing new thing. Alright, this is just a repetition of something that is already there. All right? So for a knowledge construction activity that you want to do with your students, kalau nak anak-anak kita tahu macam mana nak membina ilmu bukan hanya dapat maklumat alright we need to know that the knowledge construction punya rubrics lah alright so knowledge construction can happen through interpretation analysis synthesis and evaluation dalam dalam kita punya pendidikan we have a lot of teaching methodology or teaching approaches however you want to call it alright kita ada the inquiry inquiry method kita ada the Five E's method. Kita ada uh, Ganesh Nine Learning Event. Kita ada the Experiential Learning. Macam-macam, macam-macam uh, teaching approaches yang kita boleh guna. Because those teaching approaches actually ada interpretation analysis semua ni, but we don't use it. kan jarang kita guna. Jarang saya tengok cikgu yang adopt satu metodologi atau satu approach dan menggunakannya secara secara orang kata secara menyeluruh di dalam dia punya di dalam dia punya uh, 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 teaching and learning. Alright? So kita kena try, try and adopt one of those many many teaching uh, teaching and learning uh, the uh, learning approaches. Alright? and make sure you use that learning approach sampai habis lah. Kalau kata ada nine learning events, Ganesh nine learning events uh, of teaching uh, instances, kena guna sembilan lah. Yang guna empat je tak jadi lah pula. Kan? Selalunya kita macam tu. Kita guna five E's. Engage, explore, explain. Apa lagi dua? Alright? Yang dua ni, yang the last two ni selalunya is where the students apply the knowledge. But most of the time we want one and two ataupun one, two and three. Sama lah macam bloom taxonomy tadi tu. Taxonomy and bloom taxonomy ada sembilan, enam level. Tapi most of our teaching activities in the class hanya sampai level tiga je. Paling tinggi. Kan? Alright? So itu sebabnya knowledge construction does not happen. Okay, so in knowledge construction, the big idea is it has to be new. kita galakkan anak-anak kita membina ilmu. Knowledge construction, bukan menerima maklumat. Contohnya hari ni lah cikgu, saya, kita buat benda ni pagi ni kan, kalau lepas ni cikgu tutup je buku, tak buat apa-apa dah, cikgu hanya terima maklumat saja daripada saya. Bukan ilmu. Tak jadi lagi ilmunya. Tapi kalau cikgu ambil apa yang saya ajar hari ni, applykan dalam you punya classroom, dalam you prepare untuk MIE dan dalam you prepare untuk all your pengajaran dan sebagainya, then you have actually try to use what I have given you and change it into your own knowledge. Knowledge hanya happen when you get, when you take the information, experience it, then it become knowledge. Kalau hanya dapat maklumat itu tak buat apa-apa, it is still maklumat. And maklumat doesn't stay with you kita selalu dengar budak-budak SP, lepas SPM kalau lepas tu tak ingat apa dah. Sebab apa? Sebab dia hanya dapat maklumat saja daripada kita. Alright, that's why after SPM everything is gone. <laughs> tak salah kata siapa lah kan. Memang tujuannya untuk exam. Kan? Alright, but if you are seriously wanting your students to be able to know how to bina ilmu di dalam diri masing-masing, then your activity kena menjurus ke arah itulah. Alright. Will it take more time than the number one? I don't think so. Because benda ni kita jalankan serentak selalunya. Alright. So, it has to be new learners required to construct new knowledge. Menggunakan whatever technique that you guna. Alright. Number two, it is built. Membina. Eh. Do they apply the new knowledge to a new context? Alright, terbalik itu. Sepatutnya yang new tu dekat situ eh. Maknanya ada tak ruang untuk dia apply apa yang dia belajar kat dalam classroom ni into a new context. Context yang kalau seboleh-bolehnya a real context. Kalau kita buat projek contohnya. Boleh tak dia guna apa yang dia belajar dalam kelas ni untuk dia selesaikan masalah di dalam projek dia tu. Alright. Again this is something that we seldom do. Okay, and the last one is interdisciplinary. Uh, interdisciplin interdisciplinary. Maknanya, the, the uh, students can see apa yang dia belajar dalam kelas sains ni boleh digunakan pakai <coughs> di dalam kelas-kelas yang lain juga. Alright, ataupun a very easy <coughs> subject to uh, to to see this particular point is language. Dia belajar bahasa Inggeris boleh nampak tak dia yang bahasa Inggeris ini boleh juga digunakan untuk dalam kelas sains ataupun bahasa Melayu ini boleh ke ke, ke ke cemerlangannya dalam bahasa Melayu ini nampak tak student tu whatever that they do in this Malay bahasa Melayu punya kelas can be applied to dia punya sains punya kelas can be applied to geography punya kelas that's what we mean by interdisciplinary cross. Doctor right? we have a question. Yes from Ahmad Afizal Hanis bin Mohd hmm. Shahar, Ah, uh, doctor, what is your opinion on this saying that uh, says repetition is the mother of no, all knowledge? Yes, you can repeat, but not repeat not repetition blind repetition. All right? Repeat for us to ah uh, to uh, to get the knowledge. Macamlah kita ah uh, uh, apa ni uh, menghafal surah-surah uh, dalam al-Quran. We repeat Alright. But kalau bolehnya take that repetition to a higher level lah. Alright? But if you just repeating something and you actually are not applying it to anywhere or you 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 know uh, tidak boleh untuk nak menggunakan ilmu itu ter, uh, apa ni maklumat itu ke tempat lain, then that repetition is not going to be useful. Alright? Dia ada kalau kita tengok uh, kalau kita tengok Ganesh 9 learning event right ganes ganes nine learning event Ah, uh, ialah yang pertamanya ialah ah uh, uh, apa nama ni uh, your set induction Ah, uh, stimulating the prior knowledge ataupun kita tengok yang senang yang I think you are very familiar with is the bloom taxonomy. Bloom taxonomy level 1 ialah untuk you ah uh, know just to know. Alright? And then understand. No tadi repetition. Alright you get to know the information and you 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 are uh, you you repeat you you dan sebagainya that is what we call control practice control practice is a repetition but you don't stop there you need to go to understanding then you need to go to whatever the level 3 4 5 and 6 tak, tak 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 berapa ingat alright so kita tengok theory tu pun kita dah tahu memang repetition itu salah satu daripada teknik yang kita guna untuk mengajar alright tetapi hmm. jangan berhenti di situlah All right, you need to also give the students an opportunity to apply what they have repeated so beautifully to a real situation. Alright, and that's what we meant. Kalau tidak, tak adalah yang five level, tidak adalah nine learning event, tidak adalah belum seksonomi sampai enam level. Eh, uh, ah, enam level kan? The fact that it is six different category or six different level for Bloom's taxonomy, kognitif punya itu, Is saying that you know you don't stop at level one or two, you go all the way to level six, then only learning, total learning, or knowledge construction can happen. All right, I hope I've answered that question. Okay, all right, okay, so that is, uh, let's take a look at the punya decision, decision three. Oh, decision three, okay, in your activity, these are the questions that you need to. that you need to ask. The first one is uh, does the activity requires knowledge construction? Kalau no, you are at level one. Many tak adalah aktiviti ini hanya macam uh, itulah, many repeating things and things like that. There is no ruang untuk knowledge construction. Tetapi kalau macam saya kata tadi, uh, you menggunakan you adopt certain certain ah uh, techniques, contohnya the inquiry approach atau the 5E, uh, na, na, uh, apa nama ni? Uh, uh, ada lagi norms, ah uh, uh, corp uh, uh, apa nama ni? Uh, uh, method of teaching dan sebagainya, then you are actually doing a knowledge construction. Alright? Tetapi adakah you menggunakan all those methodology ataupun those approaches secara menyeluruh. Alright? The main requirement is knowledge construction. Maknanya you are using these approaches as the way you are teaching, you know, and that is the, the, the entire activity yang you buat is based on this, based on this uh, approach. Alright? If that happens then you are at level 2. Maknanya kalau 40 minit uh, uh, satu kelas you know, at least uh, 30 minit itu diasaskan atau di, di, di uh, uh, is based on this methodology that you are using. Alright, then that is knowledge construction at level at level two. Not. Sorry, at level three. All right, level two tadi ada knowledge construction tapi not the main requirement. Alright, mungkin kalau kata you you, uh, you adopt the five E's punya approach, five E's punya approach, uh, the first one is uh, explore. Okay, you buat like explore masa masa set induction tu, you buat like exploration punya punya activity. And then sampai situ je. Lepas tu you go back to the way of of uh, lecturing uh, and then getting people to uh, getting students to uh, repeat certain things dan sebagainya. So ada lah okay. knowledge construction sikit, tapi sikit. Alright, and that is knowledge construction at level two, which is which man is that knowledge construction ada tetapi not the main requirement. Alright, if knowledge uh, construction is the main requirement, meaning you do all the five levels, you do engage, you do explore, you do explain, and then uh, uh, apa lagi yang dua tu, alright, then you are at knowledge construction at level three. The activity main requirement is the knowledge construction. Then the next question is students are required to apply their knowledge to a new context. Ada tak ruang untuk ataupun ada tak uh, di dalam aktiviti ni you me menggalakkan student ataupun uh, the activity requires the student to apply what they have learned to a new context. Alright, contohnya lah kalau kata di dalam kelas matematik kita mengajar anak-anak kita uh, the basic Uh, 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 math punya konsep uh, campur tolak, multiply dan sebagainya. Alright, then you do a small uh, uh, ni dalam matematik semua eh? You do a small activity. You katakan anak-anak, you uh, besok uh, ataupun minggu depan kita nak uh, keluar pergi uh, uh, bagi uh, uh, ni bantuan uh, kepada uh, uh, sekolah ataupun kita nak visit uh, rumah anak yatim dekat uh, ujung kampung ni sekolah di dalam kampung eh kita nak visit uh, rumah anak yatim dekat ujung kampung ni dekat dekat sana ada 24 orang anak yatim right kita nak pergi kita nak bawa uh, uh, Hadiah hadiahlah sikit kan uh, katalah kita nak bawa uh, uh, apa ni makanan kita nak kita nak beli KFC lah kata senang eh kita nak beli KFC kita nak bawa kat sana dia ada 24 orang right and okay then we, we tell them okay this is our project right we we are we are going to do this this and this right cuba you calculate Cuba you kira berapa berapa banyak berapa banyak ataupun how much fund do we need. Right? That is taking that concept of mathematics and applying to a real situation. You are going to visit, you know, you are going to be purchasing purchasing this and you are asking them to actually calculate benda yang benda yang real. That is applying it to a real situation. Contohlah kan, a very easy example. That's what we meant. Do we get, do we give them that opportunity tak? Ada tak ruang di dalam aktiviti kita untuk dia ambil untuk dia. Kalau dia dah faham konsep all of tadi senang aja dia nak buat. Macam mana uh, apa ni? Uh, apa yang dia nak buat? Katalah kita kata, kita kata we have 1000 ringgit. This is the activity that we want to do. Berapa boleh kita uh, apa nama ni? Kita bahagi-bahagikan untuk nak beli-beli barang contohnya. Real situation. Alright? And lastly is the learning that is uh, knowledge construction at level four. Then the last is interdisciplinary. Can you can they see whatever knowledge that they have acquired here is also applicable to other subjects? Apa ha, macam kita kata tadi lah. No, even they are even though they are learning uh, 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 language, uh, in the English class, but they see but pelajar past ten ini memang sangat sesuai kalau kita apply bila kita belajar subjek sejarah. Alright. Kita belajar giving instruction ataupun step by step ni sangat sesuai di dalam kelas sains. Bila-bila kita buat eksperimen kita bagi step by stepnya. Kita guna passive uh, tense ni dalam bahasa Inggeris kita belajar passive tense. Kalau dalam kelas sains pun sangat berguna sebab kita describe all those thing in passive done by who and by who dan sebagainya. Nampak tak itu? Right? So that's what we mean by interdisciplinary. Okay, so if you are taking knowledge construction to the highest level, then uh, uh, it has it needs to be interdisciplinary. Why is this Why is this skill important? Because like I said, when they go out there nanti, we do not know what kind of jobs that that is going to be available to them. Makan makan gaji memang tak banyak dah. By the time they leave school, mungkin tak ada. Alright, if you look at today's punya situation, dulu kalau kata five years from now, kalau kalau anak-anak kita bercita-cita nak jadi pilot tu, memang seronok sangatlah kita sebab pilot ni gaji banyak, keluar negara dan sebagainya. Hari ni tak ada siapa dah nak jadi pilot. Sebab kapal terbang dah tak terbang. You see the change within one year, a profession that was so revered is now nobody wants and we don't know what's going to happen. Jadi skill ini sangat penting supaya bila benda terjadi, anak-anak kita pandai readjust. Dia tahu macam mana nak dapat dapatkan maklumat macam mana nak dapatkan uh, di mana dia nak dapatkan maklumat, macam mana dia nak berkolaborasi dengan orang lain dan sebagainya so that they can actually continue. They can actually make their own make their own thing. know how to sist the, the situation and make a positive out of it. Alright? If we, if we see, if we look around us lah, cikgu-cikgu semua eh, anak-anak yang uh, quote-unquote berjaya lah ataupun boleh survive, are these people who can actually turn a, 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 problem into an opportunity? And why can they do that? Actually, mungkin kita tak ajar kat sekolah tetapi mungkin they pick it up from the street yeah. ke dan sebagainya. But this is the skill yang kita kena, yang kita kena, ah uh, yang kita kena ajar lah for them to actually, uh, for them to actually survive. All right, it is part of whatever that we are offering in the school okay so that is what we meant by uh, knowledge construction all right uh, let me just show this one and we'll take a break okay eh? okay let's let's go through uh, one or two questions Right, pertamanya, student use Bing to search the internet for information about local activities to help the environment and, and, and analyze it to decide what else could be done. Student use Bing to search the internet for information about local activities to help the environment and give a presentation to describe what they found. Yang mana satu yang ada knowledge construction punya element. Siapa nak jawab? Yang satu, dia pergi search for the internet about local activities to help the environment. They analyze that information, then they suggest what else could be done. Yang kedua, dia pergi search, dia dapatkan information about local activities to help the environment and they come out with a presentation of what they found. Maknanya a summary of what they found. So of these two, which one is knowledge construction? Number one. Number one. Why number one? Sebab dia analyse lepas tu dia decide apa dia nak buat. Okay, so it's an application to a new context. Kan? Dia boleh bagi suggestion dan sebagainya. Maknanya ada proses uh, kalau macam kita menggunakan the five uh, E's di dalam science tu, ada proses explore, engage, explain. Apa lagi dua saya tak ingat. Alright, but you are taking whatever that you have learned, summarize it and then apply it into a new into a new context whereas yang satu ni you are summarizing what you have let, read you know then you just, just give, give whatever that you what, whatever that you have found did the other the process of interpretation did the other the process of analyzing dan sebagainya all right so activity number 1 is a knowledge construction activity activity number 2 knowledge construction but at the lowest level all right students familiar with a barometer used, I uh, want to make uh, students familiar with the barometer use one to measure atmospheric pressure. Students compare different uh, explanation for changes in the atmospheric pressure to determine which explanation is credible. Ah oh, nampak sangatlah pula kan. <laughs> Senang sangatlah kan. So which one is knowledge construction? Number two Ah uh, number two Alright sebenarnya ada proses tu. You nampak tak ada proses? In in that, and if you look at Bloom's taxonomy, this is this process. Uh, you know, is Bloom's taxonomy at the at the highest level? All right. So how do we put that in? You know, in, in our teaching and learning process, and, and uh, that will require us another webinar. But this is an example of how uh, membesarkan the antara an activity that is just giving information and an activity to build knowledge. All right uh, in, in our classroom we hope that you know again we we do, we are not saying that you do not aim for that 9A 9A plus no that is still there but you need to uh, go another step further so that that 9 as can be something that the students can use and apply when they need to apply it in a new situation All right so that's an example of a knowledge concept. Okay they just one more, then we take a break. Students spend 10 minutes listing uh, details from a story, then spend 35 minutes using the detail to propose why the character committed a crime. And uh, situation number two students spend 35 minutes listing details of a story, then 10 minutes of the class they use uh, to infer why the character committed a crime. Which activity, uh, which one is knowledge construction as main activity? One. <laughs> okay, alright. Madana, you spend ten minutes to just gather all the ma'uman, but you spend most of the time of the class time to actually uh, discuss the ma'luman and come up with a with a proposal at point with a description of the character. A doctor? Yeah. Can I just like share a little bit of insight? I think in current practices, in like many current practices, I think this is like neither, you know. I think most of the time teachers are doing listing details from the story instead. Yep. you know, very sad. But yeah, I think that's what's happening. Yes, because that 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 is our uh, our uh, old school punya method. That kita masuk dalam class, we stand in front and we lecture. Itu yang I kata tadi tu. If that is the, the the learning activity that you do in your class, then the only skills that your students will get is the listening skill. Sebab kita tak suruh pun kalau kita kata, okay, now I'm going to tell you this one and I want you to take notes in the form of whatever. Tak ada. Kita selalu bagi semua. <laughs> Alright? So the only thing that the skill yang dia boleh develop dalam diri dia sepanjang dia bersekolah adalah skill mendengar je lah. Alright? Itu pun mendengar secara mendengar. Tidak ada mendengar secara tumpuan. Tidak ada mendengar secara fokus. Alright? We don't teach that. Alright, nah, so this is what we meant. Ini, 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 ini adalah yang saya nampak daripada uh, uh, 21st century learning design ini. Uh, rubrik ini sangat mudah untuk kita gunakan untuk kita tengok aktiviti kita. Alright, whether we are we are we are being fair to the students uh, in in actually providing them this with, with, this opportunity so that they can actually uh, develop inside themselves the, the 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 skills that they need to survive the 21st century. The six global competency itu adalah kompetensi worldwide yang diperlukan. Right? Uh, jadi, that, that, is, that is the situation. Okay. Alright, let's take a break. Sudah 10.38. I'll give you sampai pukul 11. Go and grab your coffee or whatever that you need. When we come back, we will continue with the other, with the other four elements. Yeah. And I will probably go a little bit faster. Sebabnya kita tak ada. Our time is quite limited. Alright. Uh, but at the same time, if you have any questions uh, in between, you can also ask. Alright. So let's take a break. We come back at. Uh, 10 minutes ke 20 minutes? 10 minutes cukup lah eh? 15, 50. Dr. Ah, 15? <laughs> 15 minutes, yes. Okay, 15 so, kita minutes. kita balik 10.50. Right. Okay. 10.50, so alright. <clears throat> okay, so go get your coffee. Do question, doctor. Is okay. it a must to use all six elements in one lesson? No, Daripada unless the... you are doing a project. Unless you are doing a big project, you can have all six elements in it. But if it's a one-hour class, that's the reason I said earlier, kan? You, you need to focus on one or two. Usually, secara biasanya, secara and, and the experience that I've, I have had, usually you can combine knowledge construction and ICT in learning collaboration and ICT in learning all right especially if uh, this time now PDPR hybrid learning kind of thing so ICT in learning to them among the mainstay so you need to focus on one or the other you don't use all six in one activity no all right unless you have like a three-month project you know is you you are doing a PBL and you are doing let's say for example call three months maybe uh, uh, eight weeks to two months project then you can actually put in Uh, because once the project is longer, self-regulation can kick in. Self-regulation itu hanya boleh bila projek uh, bila um, uh, kita punya aktiviti itu is more than six weeks baru uh, baru orang kata berbaloi kita masukkan element self-regulation uh, self-regulation itu. Kalau tak, memang tak boleh. Kalau one one off kind of a thing, memang tak boleh masuk self-regulation tu. Alright? Ah, uh, so not necessarily all six alright? But a combination of maybe one or two selalunya. All right, paling tinggi pun kalau uh, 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 one hour punya class. paling tinggi pun probably tiga lah, but not more than that. Okay, you can continue to ask me question if you uh, if you do not want to take a break. So, yeah, tapi yang lain-lain tu boleh boleh take a break and I will only start on the new thing once we come back from the break. Bahasa sementara tu kalau yang tak nak pergi mana-mana, if you have any questions, please do ask. Let me unshare my screen for now. Supaya saya nampak muka orang. Alright, ada soalan? Um, ada. Uh, daripada Cikgu Benny. Hi doktor, uh, so nowadays we don't use the terms or word cooperation, right? But collaboration. Setuju tak? Ah, sama je. Some people call it uh, cooperative learning, some people call it collaborative learning. Uh, it, to me, terminology itu can be can can be interchangeably. But yang pentingnya is the EC itself, right? What you put in the what you put in the activity. All right, tapi kalau you refer to uh, any of the uh, any of the writing today, uh, let's say for example the uh, the six global competency, at the deep learning punya organisation as baganya, yes, they are using collaboration as uh, the skill that is needed, that is required uh, uh, to be developed in the students. Alright, but to me, uh, let's not uh, pay too much uh, attention to the terminology used lah. Uh, As long as kita paham what we mean is actually uh, students working together right uh, through that working together activity too we are developing the ability for them to actually really really co collaborate at a higher level i uh, itu okay Hi, how to yeah. uh, how to get a meaningful collaboration means any they can, any activities can have collaboration but how could we know it is a meaningful collaboration okay macam saya kata tadi uh, in collaboration ataupun in any group work that you want to do there must be two level the first level is the individual level which we never do all right you need to actually have each and every one of the students in the class invest something in the group discussion so bagi dulu soalan itu supaya dia buat sendiri dulu all right let's say for example if i want to uh, let me show you a lesson plan eh? and then i can probably see you can see it much much better Let's say for example this lesson plan. Oi, oh, I'm not sharing my screen eh. Okay, let me share my screen again. Nak tunjuk lesson plan tapi lupa nak share screen. Alright, kalau you tengok this activity, uh, ni uh, is a is a real lesson plan that I borrowed from a teacher. Alright, so selalunya activity macam ni lah. Kalau you tengok ni aktiviti biasa, eh? our old school way of doing things. Alright, uh, cikgu mempamerkan gambar, semua cikgu lah. Cikgu buat itu, cikgu buat ini. Uh, student dengar dan uh, react dan sebagainya. So, let's say for example kita nak uh, focus on collaboration tadi kan. Okay. Alright, so awal ni, the first step is actually for the students to Uh, dia uh, lesson ini adalah lesson sejarah dan uh, tajuk lessonnya ialah untuk uh, institusi raja-raja dan you, they are looking at negara-negara lain daripada Malaysia ni yang mengamalkan sistem institusi beraja. Alright, so your first step is you want the every, each and every one students itu uh, do the do the knowledge construction themselves first, do the exploration dulu. Alright. So maknanya you assign everybody Okay now sama ada kalau kata kita tak uh, kalau uh, uh, dalam dalam kelas biasa dulu kita ada map uh, world map dekat dinding ke ataupun ada globe ke kita kata kat dia okay you go to the world map or the globe or, or whatever alright uh, and and look at this country and you agak, -agak lah you rasa mana man, mana antara negara-negara kan, uh, ini tergulung di dalam negara Asia first step second one kita kata okay out of this negara-negara Asia yang senaraikan yang mana you rasa yang masih ada raja Everybody will have to do that And everybody will have to have an answer Okay Then only you put them in group Dia orang bawa Apa yang dia ada tu ke dalam kumpulan Baru dia boleh discuss But they have that in their hand Sebelum ni Kita suruh dia buat dalam kumpulan Benda tu tak ada Dia nak discuss macam mana Dia tak ada modal Alright So in any group work There are two levels of Engagement first is the individual engagement. You need to do that first, or else you will not have anything to invest in the group discussion. Alright? Ah, so that this is what I did when I had th that lesson plan. They go and do that, all right, and then only when they are in the in the Kumpulan, we're looking at collaboration at level three, they will discuss in the group, all right, and based on the discussion, they have to decide on. A list of country yang dia rasa betul yang masih beraja so in that particular uh, activity, you can actually go up to uh, collaboration at level 5 because they are already making substantive decision together. Perubahan kita buat kecil je. Perubahan yang kita buat adalah kita suruh dia buat sendiri dulu individually dulu yang lain-lain itu can follow the same thing tetapi because of that little thing that we do that we change, the dynamic of the group discussion change totally Doktor, maaf mencelah. Ya. Yeah. I think uh, kita sambung kejap lagi kot. Oh, <laughs> to okay. be fair to everybody. That's <laughs> <laughs> not <Alright>. too much. <laughs> <laughs> Data, <laughs> yang lain terlepas. <laughs> eh? Okay, we okay. take a break. Why? Okay, okay, Okey, Alright, alright, alright. Okay, nanti kita continue. Ask me that question again afterward. Okay? Alright. Maybe, okay. maybe can uh, reply back in the chat room lah. Alright. Thank you, Doktor. Okay, we get back, continue to our session for today. Uh, Dr. Azmar, <coughs> dah bersedia ke untuk kita sambung kembali? Dr. Azmar lagi. Okay, kita tunggu sebentar lah uh, Dr. Azmar kembali. Comel uh, time. The PowerPoint. <laughs> Timer tu dia dia dalam bentuk uh, gif. So kita boleh control lah. So basically kita guna uh, 10 minit saja tapi hari ni kita bagi 15 minit lah sebab kita rehat lama kan. Okay eh uh, Cikgu Nisrin ada soalan? Ya, yeah, saya akan highlight -kan kepada Dr Azbas sebentar lagi. Batch sub study 0. Okay. So, untuk guru-guru uh, yang telah mendaftar uh, untuk MCE exam uh, di, di semasa di Lenovo session kemarin uh, anda boleh pergi ke education.microsoft.com di situ ada study guide untuk MCE Jadi, kepada mereka yang tak dapat daftar jangan risau, jangan bimbang sekiranya kami ada sebarang update ataupun kemaskini ada apa-apa uh, opportunity lah kami tak janji tapi apa-apa peluang untuk menduduki MCE exam Kami akan war-warkan pada anda Jangan risau Okey, Dr. Azma telah bersedia Dengan bersemangatnya So, I pass the floor to you Dr. Azmar, silakan Sambung. Okay, <coughs> alright Oh, we have a question Dr. Azma. Before we can start okay. uh, We answer the first question first uh, Daripada Cikgu Nisrin Zahari uh, What should we do towards the student's attitude in the lesson? That is number one lah Number two is some students has zero knowledge to engage in the self activities or collaboration activities. How do we help those students? To soalan wow. daripada cikgu. Okay, very uh, very good questions. Okay, Uh first question is attitude of the students. Uh what do you mean by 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 attitude of the student? Cikgu Isnin can you turn on your microphone and just uh uh explain to me a little bit. Attitude uh, dia macam mana tu? Maknanya dia uh, orang tak interested ke apa? Eh ah ya selalu cikgu yang buka-buka kan. Cikgu buka-buka koba -buka -buka buat lesson and then the student does not really cooperate in the group. Dia tak tak saya tak ready lah. Zero knowledge lah macam cikgu tu cakap tadi. Okay. Okay maknanya you need to know your students a little bit more. <laughs> Alright Cikgu kita yeah. ada Anak murid dalam kelas ni Kalau ada empat puluh Dia ada Paling kurang pun Ada yeah. ada, ada Empat learning styles You don't have One fits all Kan Jadi as a teacher I think One thing that we also Need to learn To do is actually uh, uh, To know a little bit About our students Apa dia punya Kesukaan kesuka dia Dan sebagainya Memanglah kadang-kadang kita Kekangan, kita banyak kekangan nak buat benda-benda macam tu mungkin you know it it's a little, take a little bit of time but uh unless we do that we won't we won't be able to serve them uh, ataupun we won't be able to help them effectively uh, because um, in, in, in this is something of, of my own experience lah when i went to the states to to study uh, at a very tender age of you know many many years ago uh, the first thing that they did for us for, for for a lot of foreign student is that they put us in a study skill punya course dia tak bagi masuk terus masuk dalam uh, all those uh, you know kelas-kelas uh, uh, biasa ni uh, towards the degree and what not. You know you, you ada dua choice. Satu if your English is not good they put you in a, in a intensive English program. If your English is good enough they put you in an intensive study skills course. Alright why because dia dia memang dia memang tahu kalau foreign student ni we are not exposed to uh, the way to take notes the way to you know, those those uh, orang kata the integrity of uh, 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 bagaimana nak survive as a student at that time right Sama lah kalau dalam kelas kita tu macam ni, you all ada dekat depan saya ni uh, out of the 251 watching um, at youtube dan 100 over dekat ni ni you all have different ways of accepting or receiving what I uh, what I'm telling you itu sebabnya saya open the thing for discussion because some of us will only, uh, uh, orang kata, will only uh, understand or will only uh, get things out of a, a presentation ke, apa ke by asking question. Jadi kalau kita bagi ruang untuk tanya soalan, uh, then kadang kadang these people will be at an advantage, at a disadvantage. There are people who actually uh, apa nama uh, uh, learn better by looking at graphs, uh, graphics. The visual visual learners. Itu sebabnya kita guna PowerPoint kadang-kadang sebab kita ada ada gambar untuk you baca Ada orang yang dia ba dia perlu baca. Oh, then only they understand. So we that's the reason why when we present we use multiple media. Kenapa? Bukan, bukan, bukan sahaja nak seronok-seronok, <laughs> kan? bukan sahaja nak showcase skill kita menggunakan powerpoint, no. It's actually we are appealing to as many hmm. learning style as we can. Ini saya tak turn on subtitle ni. Sebab saya tahu semua orang kat sini boleh baca, boleh dengar orang ini kan. You know, kalau kata saya tahu di dalam audience ini ada yang ada uh, OQU uh, pendengaran contohnya. I could have uh, turn on the subtitles and you can actually read what I say. Alright, but because I'm also mixing English and Malay, nanti keluar benda-benda pelik. lah Sebab kalau dalam bahasa Melayu tu dia keluar di keluar dalam uh, uh, spelling bahasa Inggeris dan sebagainya. Alright, so we need to actually know a little bit about the audience that that we are that we are pitching our our teaching to. There are reason why students are not interested kadang-kadang. Alright, they come to you katalah cikgu uh, cikgu Nasir, You ngajar aja uh, tingkatan berapa ataupun uh, dejah berapa? Uh, tingkatan satu, tingkatan empat. Ha, ah, then maknanya experience dia daripada sekolah rendah dah shape dia uh, perception of you. Probably what they have learned through primary school tu uh, uh, experience dia tidak enak. Alright, jadi dia dia anggap dalam kelas you pun akan jadi macam tu juga. Jadi dia dia tak nak lah. They come already with uh, with uh, with their mind shut. Nampak je gambar uh, nampak je uh, masuk je pagar sekolah tu tutup terus dah. Tak nak belajar. Alright? So we got to find ways. Macam mana kita nak break that open. Ah, itu sebabnya kita fokus kepada the learning activities. It has to be something different lah. Saya pernah tengok satu lecturer UITM dekat, dekat Kuala Pilah. Dia masuk mengajar pakai pakai uh, uh, baju rimau um, ni, uh, uh, apa namanya, kostum harimau, kostum witch. You no? Know? <laughs> after a while student dia faham, pay attention. Alright. So awal-awal tu dia buat benda macam tu untuk untuk dia untuk dia impress upon the students is that I will go all the way to make you pay attention to me so that you will get something. Alright. Bukanlah nak suruh you beli uh, kostum harimau dan sebagainya. But what, what I'm saying is that get to know your students a little bit. Apa kekangan dia? What what are their past experience dan sebagainya? And see how you can actually mold your uh, your your class supaya they will come in. Alright, uh, that is something that that ah, uh, kata, the thing that you need to do lah. Again, different situation will require different kind of different kind of ah uh, treatment, yeah. Okay. Thank you, Doctor. Most welcome. I hope I have uh, helped you answer that question. Itu adalah ah, kata ah, uh, issue yang selalu berlaku. You know, cikgu berkobar-kobar kadang-kadang murid muridnya uh, buat tak reti je. <laughs> Alright, I have done a lot of bengkel to, to uh, weekend bengkel dengan student-student uh, B40 dan sebagainya. Uh, lagilah, lagilah challenging. B40 kan dekat PPR punya kawasan dan sebagainya, dia tak minat pun nak belajar. Alright, but we don't go in uh, with the intention of teaching them. Nah, we go in with the intention of changing their mind first. All right, ah, so that the kind of thing that orang kata uh, uh, look at the approach that you have, okay? Alright, uh, tadi ada soalan apa tadi? Uh, somebody ask me tadi about how do you, how do you, uh, and I've already answered. Tapi Zul kata not fair because somebody are already on break. Alright, jadi I repeat my, I repeat my uh, uh, answer. Yeah, I should, I should uh, this apa nama ni? Lesson plan ni. Eh? Okay, this is an example of uh, how do we apply uh, that uh, skill of collaboration and knowledge construction tadi tu. Alright, uh, the question was how do you ensure the collaboration happen in the group work? Alright, and my answer was just now. Uh, before you start the group work, you need to also uh, because group work ni dia preparationnya is at two level. One is at individual level. You want to go into, you imagine yourself going to a meeting lah. If you go into a meeting tangan kosong. Alright, there is nothing that you can contribute, then you akan diam je lah. Unless somebody ask you, quest, ask you question, kemudian kadang-kadang you answer, kadang-kadang tak nak answer. Sama juga in the group work of students punya, punya ni. If you want your students to active, uh, actively participate in in the group work and do the collaborative activity together, then you need to actually do some uh, individual work first. Alright, so this is, an ex this is the example of the activity I showed just now. Maknanya sebelum dia masuk ke dalam kumpulan, kita dah suruh dia buat kerja sendiri dulu. Maknanya every student will have something that they can bring into the group. Jadi bila dia masuk kumpulan, dia ada that shared responsibility is there. They need to present to the group members what they have. Ha, selalunya kalau kita buat berbual student dalam group, dia tak ada preparation prior to that group work, then how are they going to discuss? Dia tak ada benda nak discuss pun. Itu kan kadang-kadang volunteer, volunteer untuk ambil, ambil nota je. Saya jadi sekretari. Terus jadi sekretari. Alright? Because there's nothing for them to contribute. Alright? Tadi ah tadi saya baca apa ni? Uh, Cik Aminuddin Din. Thank you very much for for writing out that thing. Ah uh, the five E's. Yeah? The five E's engage, explore, explain, extend, evaluate. You tengok. The last two is application. Extend. Extend the knowledge that you have acquired to something new. Alright because 21 uh, CLD also based on uh, based on research that was done in in, in, in te teaching learning process so they are looking at all the different methodologies and sebagainya Alright so explain if we were to use this particular approach the 5e's as our knowledge construction method in our class then at the, at the stage of explain alright di dalam group ni each and everyone will have to explain your answer Jadi nak tak nak, kalau dia dah ada benda yang dia bawa kat dalam grup tu, dia bolehlah explain. Kalau kita tak, tak ada benda yang dia bawa masuk ke dalam grup, dia nak explain apa? Kan, uh, that is the, the the requirement of a of an effective group work. You need to do your individual uh, work first, then you bring whatever you have into the group as your investment. Alright, and then daripada situ bila dah ada discussion dan sebagainya, then you have, you can actually have all the other, all the other elements of the 21, 21 CLD. Kalau you tengok 5 E's ni pun, engage, explore, explain, extend, evaluate. At the end of the day, kita evaluate what our contribution is. Alright. So adopt any one of the many teaching techniques yang dah memang ada sejak berkurun-kurun lagi, sejak teori pendidikan dibangunkan you nak guna Socrates style of questioning ke, you nak guna, you know, Knowles punya ke, whatever lah, whatever theory yang you subscribe to. Alright? Use that, because all of those actually, memang foundationnya begitu. You, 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 you take, you get knowledge, uh, and then you work on that knowledge, you make it your own. How do you make it your own? By applying it into, into a real situation right uh, that's what we meant yeah so this is an example lah yang yang kita yang kita uh, tengok tadi tu yang sebelum kita pergi on the break okay all right so let's move on uh, takut nanti tak cukup masa there is also a question that was posed to me by uh, cikgu tan kok cikgu nanti i answer you at the end yeah on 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 on, on the preparation for the mce Oh, tak balik ke belakang pula dah. Okay. Alright. So the next one I want to go to is uh, ICT for Learning. Alright. ICT for Learning. Cikgu title-nya tu ICT for Learning. Not ICT for Teaching. <laughs> okay. So ICT for Learning maknanya the ICT is with the students. Not with the teachers. Alright. Kalau cikgu beli surface I tak kira lagi. <laughs> sebab servis kat tangan cikgu bukan kat tangan student okey guna untuk mengajar yes alright as, as a means of teaching but what we are looking at here is that the learners student kita have the opportunity of uh, using technology Uh, uh in, in solving their problem, in, in uh, uh engaging in their activities and sebagainya. All right? That is how ICT is. Now with this PDPR, nak tak nak kita kena guna activity. Cuma sekarang ni soalannya ialah sama ada kita menggunakan aktiviti itu uh, for uh, the learning purposes, the students learning uh, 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 purposes ataupun just as a means ataupun as a medium of communication. Uh, dua benda yang berbeza. Kalau medium of communication, macam orang radio tu dia cakap je. Kan kita tak ada interactivity dengan dia. Tetapi if it is used as a tool for learning, then the, the, the technology is being used to encourage students to explore to uh, engage, to uh, engage, to explore, to explain, to extend, to evaluate. All right I'm just going to adopt this 5e as an example hari inilah, Eh? you can actually use other, other methodologies and So ICT is used to support these this elements of uh, the learning process. All right? So learners use ICT to design and create new knowledge, understanding solutions, ideas, or product for an authentic audience and user. Alright, jadi ICT e-learning ini memang boleh dikombinkan dengan uh, dengan knowledge construction. Alright, so let's take a look at dia punya ni. Eh. Okay, soalan ataupun rubrik yang pertama ialah students have the opportunity to use ICT. Kalau tak ada opportunity langsung memang tak ada lah kan. So that is actually level one, no use of ICT at all. Alright. Uh, so the next question is ICT supports student knowledge construction. Right, nanti kalau cikgu go to the uh, uh, rubrics yang dibagi uh, secara detail di dalam MCE Ataupun uh, dalam the one note that you are given nanti with it Dia akan tulis dekat situ If ICT is only being used for repetitive exercise Ataupun for just giving back information That is not ICT for con uh, knowledge construction That is just the opportunity to use technology Right? ...opportunity to use technology maknanya the use of technology... ...at level, at level 2. Okay, so if the uh, technology is only being used for uh, uh, guided practice... ...sahaja, alright, uh, then it is still the use, yes you are using... ...ICT, yes the, the ICT ataupun the technology is in the hands of... ...the students, tetapi dari segi the learning process, it is not being used for a learning process. It's still being used for uh, uh, knowledge construction at B, uh, at level 2. Right? Ada beza. Eh? Maknanya kalau kata kita menggunakan contoh lah. Kita menggunakan kita guna Microsoft Forms. Tetapi kita menggunakan Microsoft Forms itu untuk kita bagi latih to be sahaja. They are just producing things or repeating things dan sebagainya. then yes you are using ict but it is using ict at level 2 mananya they have the opportunity to use ict but it is not supporting or is not contributing to the construction of knowledge right yeah? Alright. ict supports knowledge construction so that is the use of ict at level 3 what's an example of ict supporting knowledge construction Macam kita kata tadilah, you are using uh, microsoft Bing, uh you got using microsoft edge and you are using the uh search engine bing untuk um, minta student you uh do an exploration of this topic sebelum you nak ajar you kata kat dia Okay uh, kita ada uh, apa nama ni kita besok kita nak belajar tentang uh science katalah tentang uh tumbuh-tumbuhan right uh, jadi petang ni malam ni bila you ada masa sikit dan you ada device a uh, cikgu nak you pergi uh, uh, menggunakan bing you pergi ke internet you cari uh, tu, apa nama ni uh, tumbuh-tumbuhan yang jenis ini contohnya so they are exploring it on their own to build that knowledge first Alright, right uh, besok baru kita masuk ni uh, bila masuk besok dalam kelas uh, Microsoft Teams Okay, you can ask each students to say what they have found We are encouraging students to actually learn on their own first. Tak terus-terus kita bagi, right? So that's what uh, uh, engage and explore uh, in the five E's. Okay, this day actually, kalau kita tengok all this methodology ni memang di diarahkan ataupun dis disuruh buat begitu. Cuma kita tak em dalam kita mengajar ni kita tak employ any one of those. <laughs> kita buat method kita sendiri, which is lecturing kan, itu je satu. Okay, okay. So ICT supports student knowledge construction. That means ada peluang menggunakan ICT. Pertama, yang keduanya, ICT itu ataupun teknologi itu digunakan untuk student kita meneroka. Right, meneroka meneroka. Tetapi kalau katalah tak ada tak ada dia tak ada device susah nak dapat dan sebagainya okey tak apa uh, tak semestinya menggunakan teknologi contohnya kan okey kita kata orang besok kita nak ajak belajar tumbuh-tumbuhan uh, cikgu nak kamu pergi keliling rumah kamu kamu cikgu nak you namakan uh, lima tumbuhan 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 yang ada kat sekeliling rumah kamu alright itu pun exploration juga itu pun engagement juga Ibu Noor dari sana itu, jadi besok di dalam kelas di dalam dalam ah, tim semula kelas, dia cerita ceritalah apa yang ada kat keliling rumah je. We we do have people living in a in a situation where there is no tumbuhan keliling rumah dia. Yang duduk VPR, yang duduk flat. Alright, so this is actually, you know, you you are giving them a chance to actually explore the the, the knowledge first, then only we give. Bila kita bagi tu sekarang, dia dah boleh connect. Oh, ini dah ke sini. Ini yang warna hijau, uh, apa, apa ni, uh, plant yang ada warna-warni ni, dia tak ada chlorophyll. Contoh macam-macam lah kan. There's a lot of, a lot of connection that they can actually do. If we allow them to explore it first. Okay, so that is what we meant by ICT supports knowledge construction. If that happens, then you are actually doing knowledge uh, using ICT for learning at level three. Next one, if you use ICT for constructing this knowledge, tadi is knowledge construction sampai takat, kalau kita guna 5 E's punya ni sampai takat explore, engage and explore, you are using ICT, uh, you menggunakan teknologi untuk engage and explore, you are using ICT uh, uh supports knowledge construction at level 3. But if you continue, and get them to actually use ICT to do the exploration and something and all and you are now asking the students to explain based based on what they have found then you are using ICT for constructing the new knowledge right they are making their own conclusion they are making their own ah uh, uh, judgment dan sebagainya sama ada conclusion dan judgment itu betul ke tidak itu tak itu bukan menjadi soalnya that is the the the, the role of us kita berada di situ untuk kalau benda itu salah kita betulkan tapi sekurang-kurangnya dia dah cuba construct that knowledge Dan our job is to uh, to, to pantau alright to, to to look at it and betulkan yang salah and make sure that they are on the right track the onus the responsibility of learning is being given to the students ah ha, itu yang kita nak tu We want to give back the responsibility of learning to the students. Dengan adanya IT sekarang ni, dengan adanya teknologi sekarang ni, a lot of things can be done. Dulu mungkinlah tak ada, sebabnya tak ada, tak ada teknologi. Uh, library kat sekolah pun, uh, you know, uh, tak berapa nak, tak berapa nak mem memberansangkan, kan? Jadi mungkin susah for us to do all the collaboration. That's the reason why we give everything. Right? Tetapi now, with the availability of technology, both most of the responsibility of doing the exploration and what it can be given back to the students. All right. Our job is to make sure that, you know, whatever that they bring, bring it back to us, it fits the curriculum that we are teaching. It fits the syllabus that we are teaching. All right. It fits the kind of questions that they're going to be asked. Uh, they are going to be answering as long as in, in that way and more. Tak apa. Tapi kalau salah, kita betulkan. All right. So ICT is required for constructing this knowledge. If you are do using technology to help your students construct the knowledge, then you are operating at level four. All right. And if you are allowing your students to use technology to produce something new, right? Then you are using ICT at level five. What do we mean by pro producing something new? For example, you whatever that they have learned from their research you know they are producing a powerpoint presentation a sway presentation they are producing a flipgrid video that is something new that is a product that is uh, hasil daripada perjalanan uh, knowledge construction tadi that is the outcome all right in the 5e extend and then evaluate that is the evaluate part Because produk ni selalunya hasil produk itu ada akan menunjukkan sama ada dia faham konsep ataupun tidak, dia fulfill tidak kita punya curriculum requirement dan sebagainya. So that is at the level of evaluate if we are using the 5E punya model. Okay, so that's what we meant by using technology for learning. We don't use technology for the sake of using technology. Walaupun sekarang ni memang kita terpaksa menggunakan teknologi, tak boleh tidak. Ada juga yang tak, tak gunakan. Tetapi memang kita terpaksa guna because of this PDPR dan sebagainya. Right? But jangan, uh, bukanlah jangan, saya harap teknologi tidak hanya digunakan untuk medium penyampaian. See if we can actually... Expand it a little bit further guna teknologi yang dah ada di tangan student kita kebanyakannya alright untuk buat lebih daripada menjadikan teknologi itu sebagai hanya medium pembelajaran medium uh, untuk instruction sahaja. alright get them to use the technology in their hands to explore to do research for example alright to produce something new for example alright that's what we meant by Students are designers of an ICT product ICT product ni bukanlah maknanya uh, Nak buat game ke, nak buat sistem ke Bukan, ICT product yang berkaitan Dengan teknologi adalah output of your Of your teaching Right The output of your teaching, the report the, uh, In doing report for example Tak semestinya bila you nak buat report tu Mesti guna uh, Microsoft uh, Word sahaja, report can be done Nowadays, report can be done in many different forms you can produce a video uh, you know uh, for your report all right you can do powerpoint and you can actually convert the powerpoint into a video as a, a, a form of your report a lot of things so that's what we meant by the ict product right if you are able to get your students to go to that level then you are using ict at the highest level all right why is this important dalam, uh, dalam this, this, this rip, disruptive decade Decade yang terlalu orang kata volatile ini uh, at the end of the day they will need these skills in order for them to to survive contohnya sekarang ni ha? contohnya sekarang ni kalau kata budak-budak yang nak pergi interview we are no longer kita tak nak pun sekarang dia bawa kertas-kertas we want a digital resume a digital portfolio Alright, so how do they do that? Kena belajar lah. <laughs> Kalau dia tahu menggunakan Sway for example. Sway is a very good means. You know, sway uh, under Microsoft ni is a very good uh, digital storytelling tool for you to create your digital uh, CV. Right. So exposure-exposure macam exposure. tu. Di sekolah, kita harap sekolah boleh mula memberi pendedahan kepada anak-anak tentang teknologi yang ada masa, masa kini. Supaya that can actually be used when they are ready to leave school and they are ready to actually <coughs> uh, go for jobs uh, seeking dan sebagainya. Alright, dan teknologi ni akan berubah cikgu. Doktor, right. you Jadi have a question. Yes. I boleh mencelah <laughs> ke? Boleh, boleh, boleh. Alright. Okay, uh, daripada cikgu Emelda, uh, salam ah. sejahtera, good sharing, very informative. Is the MCE in Microsoft Educator Center itu number one? Number two, daripada cikgu Zarina, my student are from PPR, they don't have a laptop. Seems lot of ICT application in smartphone. My student use smartphone to do their projects. Okay, ni pandangan lah. <coughs> Mungkin boleh jawab yang pertama tu. Okay, I, uh, the, uh, the MCE is the exam. Microsoft uh, Certified Educator is the exam. It's not in uh, it is it is not in the MEC. Tapi bahan untuk you belajar untuk you pass MCE ada di dalam Microsoft Educator Center yang saya tunjuk tadi pagi tu. Alright, and uh, whatever that we are doing right now is actually uh, uh, came from that uh, uh, MEC tu Right, macam saya center tu. Apa yang saya buat sekarang ni adalah untuk kupas for your benefit so that when you go to MEC untuk nak tengok lebih lanjut lagi, you will probably be uh, understand it a little bit faster. Right, tapi MCE itu uh, the exam itself is an exam that you have to take lah. Ha right. ah, tak adalah kat dalam IC kalau ada kat situ soalan bocor lah pula namanya kan <laughs> tak bolehlah ada kat situ Okay, yes ah, kita kata tadi kan ada ada kekangan-kekangan dalam menggunakan teknologi actually smartphone yang kita ada sekarang pun you know ah, yang apa ni saya punya phone ni tak adalah smart sangat pun kan tapi there are actually things that can actually be done sebabnya teknologi-teknologi untuk pendidikan today is actually ah dibena untuk uh, boleh digunakan uh, bukan just for com for computers but also digunakan untuk smart devices sama ada tablet ataupun smartphone dan sebagainya. Alright, jadi we just have to uh, get our students familiar uh, with uh, with some of it. Jadi nak nak familiar tu kita kena gunalah cikgu. Mungkin awal-awal tu mungkin you will get very uh, quite a little bit of frustration because dia tak tak akan uh, you know memberikan uh, what you expect dekat macam kita tadi tapi kalau kita dah buat selalu benda tu kita buat secara istiqamah lama-lama dia akan get the the, the orang kata the, the the hang of it and i'm sure that they will be able to use their smartphone uh, to the maximum alright but you, we we have to start somewhere alright kena kick off tu dulu once it is kicked off things akan roll in alright expect to be frustrated in the in, in the few months alright sebab so, benda baru when we are trying to do new things there are going to be some people who are going to be resisting All right. There are going to be some people who are going to, be, you, are going to take and run with it. You know, akan ada berbagai-bagai reaksi. All right, so we have to adjust accordingly. Okay, all right. Okay, so let's take a look at uh, one or two scenarios. For example, <clears throat> a student which one is using ICT. Okay, level one using ICT. Student use Microsoft OneNote to edit their writing, tracking uh, their changes as they go. The educator uses Microsoft OneNote to make and track suggested changes to students' writing. Yang mana satu is student using ICT? Number one. Number one. Okay. Number two, cikgu yang guna. Kalau cikgu yang guna masih tak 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 kira lagi. Tak aci. Right. Kalau student tu yang guna OneNote in order for them to do the editing dan sebagainya, then that is ICT for learning. Alright. Students complete a math learning activity by using Excel spreadsheet software. Students complete a math learning activity by using worksheet that the that the educator has printed from the computer. Of course lah, number one kan? Ha, saya bagi dia lah jawapannya. Okay. Ha, so this is the difference between the two. Apa yang apa yang disarankan oleh Twenty uh, uh, 21 Cld ini, your activity yang you create tu, your activity must require your students to use the ICT not you using the ICT. Alright, kalau kata dalam situasi PDPR kita sekarang ni, kalau kita menggunakan Microsoft Teams as a means of delivering our our teaching and learning, that is you using ICT. Alright, tetapi kalau you menggunakan features di dalam Microsoft Teams di mana your students has a product out of it, then baru dia menggunakan ICT ataupun menggunakan Teams for learning. Okay, contohnya lah, you create a channel for them to have a study group, contohnya. Ataupun they create their own uh, Microsoft Teams, you know, menggunakan others tu untuk dia adakan study group. Student-student yang sekolah menengah, contohnya. Then they are using ICT for learning. Right, so that is the difference between between the two, ya. Yeah? Student use Excel to compute totals that they will use to analyze their data Student use excel chart and graph mode to test reciprocal relationship during uh, sorry using data which one is to support knowledge construction <coughs> <coughs> Number two, I guess. Use Excel chart and graph mode to test a reciprocal relationship using data. Or number one, compute the total and use that to analyze their data. Number one. All right, they compute it themselves, then they will use that to do the analysis themselves. So the learning happens to them number two the teacher is giving them the chart all right uh, sorry the the, the, the uh, to test reciprocal relationship using data that reciprocal relationship is something that is already is already given so they are can gonna the Excel to actually test whether it is there or not all right so not as uh, uh orang kata, as a supportive as, as far as knowledge construction is concerned as number one number one the students are doing it doing everything uh, by themselves yeah Students use Microsoft OneNote to type an essay they have written. Students write an essay on a computer using Microsoft OneNote to help organize and to synthesize their idea in, the, in writing. Which one is support knowledge construction? I think number two. <laughs> number number two. two. Okay. All right. Because they are using OneNote to do the organization and synthesizing. Mananya akan add the feedback, akan add those kind of things. So, uh, supporting knowledge construction. Alright, whereas number one is just typing in the essay and then sending it off. Okay? Ha, you nampak beza eh antara one that supports knowledge construction and the other one is actually uh, uh, digunakan untuk ni tetapi lebih kepada uh, kalau dalam SAMR model tu substitution saja. Instead of using something ah uh, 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 paper and pencil, now they are typing it in OneNote. Right? Ha, uh, it is not meant for knowledge construction. all right okay so that that is ict for learning so collaboration knowledge construction and ict for learning as you can see just now ict for learning and knowledge construction it usually comes together if you have the, the when you are back in school if you have the facility to, to, uh, to do ict for learning then that ict for learning should be used to help you uh, to help the students in constructing the new knowledge Okay, alright. Any any question on ICT for learning? Yes, Doctor. Yeah. <laughs> Soalan yang sangat popular lah. <laughs> okay. Macam biasa. Kalau murid berhadapan masalah ICT tools, maksudnya tak dapat nak capai elemen ini ke? Daripada cikgu Ling Tian Wong. Kalau murid menghadapi masalah, memang dia tak ada tools. Memang tak ada tools, memang tak dapat lah. Ha, maknanya kita tidak kita tidak orang kata tidak menggunakan ICT for learning. Salah ke tak salah cikgu? <laughs> Jangan ingat 21, 21st century learning skills atau learning design ini ataupun PAK21 is something that we can use if kalau tak ada ICT pun. Cuma elemen ini je lah yang tak ada tapi elemen yang lain tu boleh guna. You want to do knowledge construction, sekolah you ada library, can do knowledge construction. Alright? Tetapi zaman ini, oleh kerana ICT is the mainstay of our life, kalau ada opportunity for you to use ICT with your students, then please gunakan. Please give them the exposure and the skill of using ICT to support their punya knowledge construction. Not only for school work, anything or oh, everything else. Everything in life. Alright, that's one thing that I think COVID-19 has successfully show us. It has shown us that you know technology ini can no, can no longer be denied. Tetapi dalam keadaan-keadaan yang kita ada sekarang ni, kekangan-kekangan yang kita ada sekarang ni, there are situation di mana kita tak boleh buat langsung ICT for learning ni. Then it's okay. Jangan pecah kepala pula. <laughs> Tetapi, it cannot stop you from doing collaboration, knowledge construction, self-regulation, problem uh, real-world problem solving, dan skillful communication. Those things, as long as it can be done, even if without ICT, collaboration can be done without ICT. Kalau kita dalam kelas biasa lah, PDPR ni memang lah tak boleh kan? Tetapi kalau di dalam kelas biasa, contohnya, it can still happen. Alright? Ah, uh, so if it so happen that in your situation nothing can be done about ICT for learning, then that is one element that you have to forego. Alright? But probably need to find ways dan sebagainya. Alright? Tapi kalau dah tak boleh, memang tak boleh nak buat macam mana. But if you are in a situation where you can use ICT for learning and you are not using it, then you are being very unfair to your students. Okay? Alright. Ada lagi tak soalan, Zul? Ada, Ah. Okay, uh, soalan daripada Cikgu Nur Aini. Uh, mm -hmm. Kalau contoh saya selalu minta pelajar untuk buat poster ataupun video using Canva or atau apa-apa software untuk pelajar dapat uh, TP 6 uh, dan pelajar membuat uh, memang buat poster ataupun video itu adakah ini dah capai ICT for learning Yes Kita fokus teknologi cikgu. Saya fokus teknologi Microsoft sebab saya memang guna Microsoft <laughs> okay. What the the key word is using technology. All right. We are de we design uh, the learning activities that we do, and technology can support that learning. It doesn't matter what technology you use. All right. But for us, we have been doing use, we have been using this technology successfully, uh, effectively, and efficiently. This is the example that we give you. All right. You menggunakan what untuk untuk students produce uh, a product. Ah, uh, that is using ICT at level five lah. Alright, tetapi make sure the knowledge construction also happens uh, at the same time. Jangan the canva that they produce is something yang dia dia muntahkan daripada apa yang you bagi je. Tak ada knowledge construction pun happen kat situ. Yes, you are using ICT at level 5. Tetapi dari segi knowledge construction, you are not achieving anything. Ah, uh, Beza tu. Alright? kalau kita, kita bagi everything, dia cuma ambil benda tu letak dalam canva. Alright? That is yes ICT use in learning but that ICT use in learning does not support knowledge construction. Tetapi kalau yang hasil Canva dia tu adalah ber, uh, uh, hasil daripada proses your, your engagement, your exploration, your explanation, your extension dan itu kalau kita menggunakan 5E's, Alright, Then that is ICT used to support knowledge construction. Jadi kena beza dua. Satu is just ICT use, satu lagi ICT use for knowledge construction right? Okay, ada lagi tak? Good, good question, good question. Okay, Dr. Kita boleh teruskan. Okay, alright. Okay, so now we go and look at uh, skillful communication. Alright, skillful communication macam biasa lah. I think skillful communication ni tak payah nak di-explain uh, sangat. Because at the end of the day, memang kita nak, seboleh-bolehnya, so kita nak uh, uh, equip our students with the ability to communicate skillfully. All right. What is the definition of uh, uh, communicating skillfully? Definition is using a range of communication modes. Satu. The communication can be understood. Mananya the coherent and connected. Dua. And it is targeted to a specific audience. Tiga. All right. Maknanya apa? Maknanya kalau anak kita boleh berkomunikasi secara skillful, secara secara fasih dan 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 sebagainya, dia boleh aa, berkomunikasi aa, mengikut keadaan. Dia boleh pilih ataupun dia tahu macam mana nak pilih laras bahasa berdasarkan orang yang dia nak berkomunikasi. Contohnya, dia tahu untuk nak pilih aa, perkara-perkara yang patut digunakan untuk menyokong dia punya argument berdasarkan siapa yang mendengar. That is skillful communication. Alright. Skillful communication ini orang kata anak-anak uh, kita boleh think on their feet and adjust accordingly based on the based on the environment that they are in. Alright, I've seen a lot of teachers doing a lot of work Uh, a lot of international collaboration these days, yeah. Uh, sejak PDP dan sebagainya ni, uh, PDPR dan sebagainya ni, kita banyak melihat cikgu-cikgu uh, yang ada kolaborasi dengan sekolah-sekolah di Rusia lah, di India, Pakistan, Finland dan sebagainya. Very good. To me, that is that is actually using technology uh, to the optimum. Alright, uh, you are exposing your students to culture outside of Malaysia. Dia boleh nampak. Oh, ada orang lain rupanya. ada orang lain yang, anda you know, dalam keadaannya macam ni, which is a very good exposure. But at the same time, if you are developing skillful communication, make sure that when you engage your students with students from other part of the countries, that they are ready to skillfully communicate. All right, not just presenting by script. Awal-awal bolehlah, all right, but make sure that they are able to they are able to actually present uh, uh, accordingly according to the situation selalunya kita akan nampak kelemahan ini bila dia ditanya soalan masa dia presentation tu memang memang baguslah kan sebabnya kita dah bagi skrip dia dah hafal tapi bila time soal orang tu soal lain je sikit dia dah tak boleh jawab uh, that is not skillful communication Alright, so we want at the end of the day, our students should be able to Uh, uh communicate uh, coherently uh, substantively and orang uh, kata and uh, uh based on the audience that that they are looking at all right Yesterday I was reading my friend's punya posting and uh, my ex-partner punya posting on the Facebook. Anak dia 10 tahun dan uh, sangat mahir menggunakan uh, Adobe Premiere untuk buat benda-benda uh, uh, kreatif ni lah. and he was like doing uh, apa nama ni superhero. So uh, and then his uh, posting uh, sahabat saya ni uh, was viral uh, dalam 70,000 orang orang tengok dan tweet dan sebagainya. So yesterday he was interviewed this boy nah, namanya Hamka 10 tahun he was interviewed by uh, one of the uh, uh, foreign tv station right adobe pun adobe pun dah dah tahu yang kebolehan dia so he was uh, he was interviewed uh, you know he was saying that he was nervous and what not but once he got into the interview dia punya explanation tu lebih teror daripada bapak dia he was into it so much that he could explain all those things that he was doing in his own words in English. And even somebody yang tak tahu apa benda tentang Adobe Premiere ni, I could understand. Alright, this is what we meant, skillful communication. Alright, so itu yang kita nak latih anak-anak kita supaya dia boleh buat itu. Supaya nanti bila kita ada collaboration luar negara, contohnya, alright, once they have presented their facts, anybody ask them question, they could answer very easily. Depending on the question, uh, depending on who is answering or uh, who is asking the question. Kalau katakan sebelah sana uh, student, uh, you know, of their level, uh, of their age, who to ask the question, they know how to use what kind of uh, uh, genre, uh, language genre that they need to. Laras bahasa yang digunakan. Kalau daripada sana tu cikgu yang bertanya soalan, dia tahu macam mana nak jawab dengan menggunakan bahasa yang betul. Contohnya, that's what we meant by skillful communication. Alright. Requires coherent communication using a range of modes. And then tulis bole, bole, podcast, bole, uh, webinar, face-to-face you know, -face, uh, interview, bole, whatever modes of communication. We should our students should be able to uh, take the bull by its horn. All right, that is at level at level two. Yeah, level three learner design communication for a particular audience. Let's say for example kita dah tahu katakan okay our our presentation to the school in Japan is going to be a student of uh, form 3 and student kita form 1 contohnya. Right maknanya ada level up sikitlah. Kan okay. so the content that they will be presenting will be at the level at the form 3 level as far as the language use. For example, okay? Require substantive multimodal communication. Maknanya ada isi We need to teach our students to have substance in their in their communication. Right? And finally you have you give them the opportunity to reflect on the communication and improve it for the next time. So in order for skillful communication to to uh, to be developed in our students there must be a way ataupun there must be a chance for them to continually improve on it. Because communication is something go across, across subjects, across all the things that we do. Right? Jadi, in, in, in developing the communicative skill in our, in our students, we have ample opportunities. Sama ada kita nak guna, tak nak guna saja. Alright, itu sebabnya dalam uh, dalam uh, dalam uh, knowledge construction tadi tu, alright, interdisciplinary is encouraged. Maknanya go across, across subjects. Alright, this is one example that I have used in, all my my seminar. There is a project that we did in uh, Ampang Jaya, Sekolah Dato Amat Razali. Alright, the project was on food waste composting. Asalnya adalah co-curriculum punya project. right but I went in and I one of the one of the first thing that I, I told the students uh, in the project I said okay uh, apa uh, at the end of this uh, benda nanti uh, kita akan buat presentation kepada salah satu sekolah of the US I have friends in the US who are teaching in school uh, I I have spoken to spoken to them and they are very interested to know about this food waste composting all right and they are willing to stay up late because time of the time difference, kan? Right, in order for them to do this because it was going to be done online kan jadi tak ada masalah lah masing-masing dekat rumah dan sebagainya orang right, dia kata bahasa Inggeris ko iyalah kalau baca cakap dengan orang Indonesia bahasa Melayu tak faham lah daripada mereka kan so bukannya cikgu yang ni dia pergi jumpa cikgu the, the, team leader pergi jumpa cikgu bahasa Inggeris dia kata cikgu tolonglah train kami ni kan ni kena kena buat presentation ni dalam uh, dalam masa tiga minggu empat minggu ni it motivates them to want to learn the language because they know that they have to present it present uh, to an English speaking audience and they do not want to embarrass themselves they do not want to embarrass their school all right so it opens up the language class wide open all right in terms of what you can actually do with communicative english this is what we meant. Right, so if you focus on skillful communication in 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 the things that you do, no matter what subject you are teaching, you are giving an opportunity for you to go cross-discipline. Boleh bekerja sama dengan guru bahasa, you know, in in make sure in in making sure that whatever language that is required for your students to do this kind of presentation, walaupun bukan presentation itu untuk luar negara dan sebagainya, just normal presentation. Tapi walaupun normal presentation, kita nak anak-anak kita menggunakan bahasa yang betul. All right, so the language teacher can work on the language aspect of things and the science teacher can work on the science aspect of things. science teacher focus on the content. Language teacher focus on the language. subject like mathematics All right so that's what we mean by by skillful communication. Okay, let's take a look at this next uh, situation? Yeah. Ah, yes. Uh, takut dah pergi jauh nanti. <laughs> yes. okay, uh, Cikgu Li Tian Wong bertanya, apakah maksud design communication dalam step tadi? Eh. Design communication for a particular audience, maknanya uh, when you want to speak to people, you kena tengoklah audience you. So, your, your ability to adjust your language based on who you are speaking. So, let's say for example, you have uh, uh, for this particular project, uh, you dah memang asal asal awal awal lagi, you dah cakap dekat students you uh, at, the, uh, at the end of this project you are going to be presenting to guests uh, yang nak datang ke sekolah daripada uh, this particular organisation, right? So, awal awal lagi, whoever is going to do the presentation or the entire group, whatever that they write, whatever that they are going to speak, will be based on who is coming to see them. Who is coming to listen to them. That is designing the communication. For a particular audience. Contohnya lah. Kata-kata macam tadi. Okay? This food composting punya group. Alright. Kalau saya kata kat dia. Okay. Uh, minggu de, uh, uh, Sabtu depan. Saya nak bawa you all semua ke tadika. Uh, tadika kemas di uh, Ampang Jaya. Alright. Saya nak you present. Proses macam mana nak buat kompos ni. Ke budak-budak tadika. Students of, from this group. Should be able to adjust the language easy enough untuk budak-budak tadika faham. Dan saya kata, okay, minggu yang minggu yang lagi satu pula, saya nak bawa you uh, buat presentation di uh, apa nama ni di uh, Expo Pertanian di UPM. Orang yang datang Expo Pertanian ni selalu siapa? Dewasa lah kan? So the kind of language that they use for that Expo dan the kind of language they use for the tadika two different types, two different genres bahasa laras bahasa yang berbeza. Jadi kalau you are a skillful communicator, you know how to adjust. Itu yang kita nak bina di dalam kids kita. This is very important. Alright? Kerana apa? Saya pun nak tengok budak-budak masuk interview, bagi salam dan dia panggil orang yang interview atau the head interview abang. Orang bang kan? Tepuk kepala kami. Tepuk dahi. kita orang. Alright? why because that nobody has probably tell him that this in a formal situation you got to be formal and in formal situation you can be informal right saya ada juga kawan yang dia orang panggil skema <laughs> kan dia ni memang memang betul-betul skema bercakap dengan saya pun teratur sungguh uh, uh, language nya kadang-kadang saya pula naik malu sebab language saya cak, uh, apa ni berserabut jadi bila you are in a personal communication communication macam tu tak payahlah formal So the ability to, uh, what do you call it, adjust yourself to fit the situation as far as communication is concerned is what designing communication for a particular audience. So you, we need to train. Daripada dia masuk sekolah sampai dia habis nanti kalau we keep on training them to this by the time they leave the, uh, they leave the school system they should be able to know how to communicate uh, effectively uh, with different audiences. Alright, so that's what it meant. Okay, okay. ada lagi soalan Zul? Ada, ada lagi dua. Okay. Uh, Cikgu Noraini bertanya, uh, terima kasih doktor atas penjelasan. Uh, contoh pelajar diminta mereka alat pemadam kebakaran sendiri di rumah dan mereka buat video cara untuk buat alat pemadam kebakaran itu dan bagaimana ia berfungsi. Adakah itu dikira uh, sebagai ICT in learning dan apa level dia? And, dan know, yang kedua... Oh, nak jawab dulu. Okey, kita jawab dulu lah. Okey, itu okey. Uh, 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 apa ni? Uh, pembinaan alat pembakar apa di uh, pemadam ke kebakaran tu adalah hasil uh, knowledge construction apa. Alright, itu it is it is is orang kata is an outcome. Yang itu memang penggunaan ICT bila dia buat od, uh, video dan sebagainya tu memang is a, the use of ICT. Uh, it can be ICT at level 5 because you are producing a product. Alright? As far as ICT for learning is concerned Yes you are at level 5 Cuma uh, My uh, my other question is that That is an outcome of a knowledge construction Punya Punya activity lah Yang knowledge construction tu juga Perlu di Perlu di titik beratkan What actually is the process Yang dia orang Yang dia orang lalui Untuk sampai ke hasil itu Alright yes. Itu yang kita kata tadi kan Kalau kita tengok ICT for learning pu, uh, Punya rubrik tadi tu Dia always cakap Must support knowledge construction Penggunaan ICT Must support knowledge construction kalau that is a product of a knowledge construction activity yang you buat sebelumnya, then yes that is ICT use at level 5. Okay? Okay, Zul right. terus. Alright, uh, soalan yang terakhir. Uh, alami terbaik. Okay. Dia bertanya, jika saya sediakan Google site untuk pelajar guna seperti nota mereka, adakah itu menepati pembelajaran abad ini ataupun sepatutnya mereka yang usahakan sendiri? Ah, you dah jawab dah soalan you. Kalau you yang buat, itu you punya, kan? Kita nak student yang construct the knowledge. So biar dia buat. Alright, let them do. Uh, put their notes there. Cikgu per apa nama ni pengambilan nota ni. seelok eloknya student yang ambil nota. Saya selalu cakap, you, you when you take notes, I think I think ada ada ulama bahasa uh, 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 ulama Islam pun yang bercakap when you take note, you are trying to actually, uh, apa nai, especially if you are taking notes in your own words, you are converting information to knowledge. Alright? Bila saya buat bengkel-bengkel untuk anak-anak yatim dan B40 ni, saya cakap tak perlu beli buku latih tubi be, ataupun benda, tak perlu. You take your own notes. Daripada awal you masuk sekolah, you take your own notes. You pergi kelas, jangan jangan tak pergi kelas. Pergi kelas, dengar cikgu cakap apa. Tak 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 tahu, uh, apa, tak faham, tanya. Lepas tu you ambil nota berdasarkan jawapan-jawapan itu ataupun berdasarkan apa yang cikgu you ajar. Nota tu nota you, you faham. Nanti bila you nak exam you baca itu je. You beli buku yang ditulis orang-orang lain, that belongs to them. Masih lagi you dapat information, it is not it is not your own knowledge. So in this kind of situation, let them do the sides. Salah betul, tu kita betul. kalau salah kita betulkan. That is the process of pembelajaran. Takkan kita nak harap dia buat, buat, betul je semua. No. Alright. Mistake is actually a step towards learning. Alright. If you take, uh, pay attention to the mistake and correct it. Alright. Thank you for the question. Ada lagi? That's, that's, that's it, ha? Huh? That's Yes, yes. Okay. Alright. So, we got to go to the next one. But, okay that is crucial communication okay the next one is real world problem solving okay yang ini adalah uh, pendekatan to me this more of an approach kalau cikgu boleh uh, ambil ini sebagai pendekatan untuk cikgu mengajar subjek cikgu then it, the other empat uh, elemen yang tadi tu can actually be within in. Alright, when we talk about real world problem solving and innovation we are talking about project based ataupun uh, project based learning Right? Maknanya you ada project yang you nak buat and this project is a long term project. Right? Long term ni kita katalah paling kurang pun dua bulan lah. Okay? Ataupun kalau nak ikut semester by semester ke whatever. But this is a long term project. Di dalam project itu, uh, as you do the project, you will put in benda-benda yang kita perlu ajar mengikut syllabus. This is actually, uh, orang kata, the best approach to encourage knowledge construction, to encourage collaboration, to encourage ICT in learning, to encourage skill communication. Sebabnya apa yang you akan ajar is based on something that they have to solve, a problem that they have to solve. Jadi bila dia belajar sesuatu, dia tahu oh ini nanti dia boleh apply dekat projek. Alright, dia kena belajar ini supaya dia tahu macam mana nak buat dekat projek. Ada relevance, ada sebab kenapa dia belajar. Most of the time budak-budak tak nak belajar sebab dia tak nampak nak guna untuk apa ni. Kan? Those kind of things. You know, you, you, have, you have I think pernah pernah dengar bacaan uh, ni this over and over again by our students. Kenapa nak kena belajar chemistry ni tak guna apa nanti bila keluar? Dia tak tahu actually dengan belajar chemistry tu there are so many things in life that's connected to that. Sebab apa? Sebab kita tak nampak, dia tak nampak benda tu. Alright, going back to the uh, food food composting punya project. You know after we have done the first round the second round ni uh, uh, ada pula student student-student yang kreatif yang you know, instead of just ambil makanan daripada makcik kan, cik mak kantin dan uh, apa nama ni dan uh, uh, restoran di keliling mereka ada pula yang kreatif dia pergi ambil kopi daripada stabak hampas kopi sabak dah tak guna lagi kopi tu dia pergi kutip kopi tu dan digunakan kopi tu untuk nak buat food kompo, uh, dia punya uh, compost Right. ada pula yang rajin dicuma collect barang-barang ataupun uh, buah-buahan saja. Buah-buahan you know, lebihan you know, dia kat rumah dia mungkin banyak makan buah kot. Kulit-kulit limau dan sebagainya tu dia buat itu uh, asas dia punya food uh, compost. Then when the when the compost dah menjadi, dia nampak yang kopi dia uy, hitam. Macam air kopi. Right. Yang ini yang yang uh, daripada buah-buahan tadi tu wangi. Citrus kan? Wang, bau wangi dan colournya orange Alright. Dan dia kata, kalau benda ni daripada ini macam ni, macam ni, mesti ada beza. Then the chemistry teacher came in and said, let's do a test. Yang ini sesuai untuk tanaman apa, yang ini sesuai untuk tanaman apa. So now you see the chemistry teacher jumps in. That one project, dah ada language teacher, dah ada science teacher, dah ada chemistry teacher. Satu project. This is what we mean by real world problem solving and innovation. If you can, kalau boleh, tengok keliling kita, apa projek yang kita boleh buat, ataupun ada projek pertanding pertandingan-pertandingan yang dianjurkan oleh business-business, uh, MDEC dan sebagainya, yang boleh kita ambil sebagai asas untuk kita, untuk kita, uh, untuk kita jadikan sebagai asas untuk mengajar the elements-elements yang kita kena ajar. Because this project will give the opportunity for you students to apply that Bloom's taxonomy level 5 dan 6. 5E, extend and evaluate. Alright. Ganesh 9 learning event is enrichment exercises. Projek ini akan bagi peluang untuk anak-anak kita belajar subjek yang kita ajar. Elemen-elemen di dalam subjek itu dan apply in a new, in a real situation. Bukan new saja, a real situation. Alright itu yang dimaksudkan dengan real world problem. A real world problem, authentic situation that needs that exists outside of an academic context. Kita tak nak yang bayang-bayangkan ni. Ah ha, cuba you bayangkan I, tak tahu dia. <laughs> tak boleh terbayang. Ah itu kadang-kadang bayangan lain jadinya. Right, kita mau projek yang betul-betul yang betul-betul boleh dijalankan. Sambil kita menjalankan projek itu, mungkin that is part of a co-curricular uh, exercise yang you buat kat sekolah ke. Sambil kita buat itu, then you can actually uh, subject teachers can actually come in and tengok kat mana you boleh masuk. So now it is interdisciplinary. Right? Bukan setakat itu knowledge construction is uh, apa namanya interdisciplinary. Sorry, collaboration interdisciplinary. Alright so that's what we meant yeah. innovation requires putting students ideas into solution innovation is another part tapi the real problem solving itu uh, uh, adalah ah uh, uh, apa namanya project yang betul-betul uh, berlaku yang boleh kita gunakan sebagai asas untuk mengajar all the required ah uh, kirikilan uh, punya requirement right contohnya uh, cikgu ah uh, ni uh, Kamariah Awang daripada uh, Gong Balai uh, pada ah uh, So, tiga bulan lepas dinobatkan sebagai uh, educator uh, winner untuk we uh, untuk tech for good project. Uh, it's a pro, uh, is a competition yang dijalankan oleh Microsoft worldwide. Uh, Cikgu K uh, dinobatkan sebagai pemenang seluruh dunia. Okey. Uh, Sekolah-sekolah yang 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 ni uh, dengan projeknya penyu. Right? Di mana dia mengambil apa ni mengajak students dia to explore. I think it's something to do with the environment. Right? Dan menggunakan teknologi. Uh, her category was creative communication. Right? Menggunakan teknologi untuk dia untuk dia uh, membina uh, communication in terms of uh, posternya dan sebagainya. Uh, menggunakan all the, the technology that is required uh, uh, as part of the project. Right? Tapi projek ni memang uh, itu dia uh, she brought her students to the beach, uh, jumpa dengan uh, no, all the necessary organisation dan sebagainya. Is part of the whole thing Dan outcome-nya adalah uh, All these elements ini. Dan sambil itu Di cover all the topics That needs to be covered In the curriculum Student pun seronok Alright Kita pun seronok Tak terperangkap In the class all the time Alright And the outcome is actually A meaningful learning situation Right ha, Itu yang dimaksudkan dengan Real world problem solving Ya yeah? So this is the rubrics untuk uh, this particular uh, uh, element. Satu, main requirement is problem solving. Memang kena menyelesaikan masalah. Dan masalah itu adalah masalah yang real. Yang sebenar. Alright? Uh, again, bukannya masalah-masalah yang kita bayang-bayangkan sahaja. Alright? Number two, are the students working on a real world problem? kadang-kadang macam kita kat tadi lah kita memang solving problem tapi solving problem atas kertas macam macam kita nak jawab soalan exam tu ah ha, itu tak itu itu tak dikira real world problem solving lah itu soalan exam. Alright tapi this is a real world problem. Alright benda yang memang berlaku di luar sana. Alright and it does it requires innovation. Alright so if it is if it, if it requires innovation that means it is at level it is at level 4. Alright, so this is an example of uh, a, a real world problem. Contoh lah, eh. contoh. Uh, let me show you. Sekejap, eh? Okay, let me show you an example of what i mean by uh, can be re can be considered as this real world problem yeah and how uh, how the different subjects can actually come in and uh, how you can actually work Uh, as a, orang kata interdisciplinary. Okay, this is a project. Katalah, katalah, eh. Uh, katalah memang kita buat sebenarnya. Ini adalah satu projek yang kita nak jalankan uh, melibatkan student kita uh, untuk nak bagi makan gelandangan. Projek ini dipanggil nama, uh, the project name is the sandwiches. Uh, di mana, you know, I give, I, I feed uh, the homeless uh, for the last eight years. Right, so one of the project that I've asked my students to do is kita nak buat uh, project uh, kita nak rancang supaya uh, uh, this is a six week project. Nah, eh? uh, end of the six weeks kita akan buat uh, ataupun kita akan uh, bagi makan gelandangan di daerah Kelang uh, selama 80 orang. Right, uh, t tapi kita nak buat uh, sandwich. Right, gelandangan ni dah biasa makan sandwich yang sarden sahaja Right, jadi kita nak ubah. Uh, inti sandwich ni uh, dan kita nak uh, kita punya kita punya syarat uh, you kena suggest to us lah kita punya syarat ialah sen, uh, uh, inti sandwich ini must be uh, cheap satu murah eh sebab kita bagi makan ni bukan sekali tetapi tiap-tiap hari alright dan yang keduanya mesti tahan lama sebabnya kita bagi makan gelandangan ni pukul 10 malam jadi kalau kita buat pukul 6 takut basi dan sebagainya jadi it has to be uh, yang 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 yang, uh, yang last long dan juga ah uh, yang eh uh, achieve price eh jadi students you know, in our class they akan akan brainstorm the first step they akan brainstorm the kind of sandwiches that they can do dan sebagainya circle so, di tengok dekat sini outcome uh, that is a real problem that we are going to solve yeah we are solving uh, a problem of feeding the homeless alright walaupun for one one off saja one day saja but it is a real problem that we want to solve jadi based on this problem we work back backwards Alright jadi kena ah uh, cikgu yang ijaz. kalau this is a, a, a project for one teacher contohnya uh, the teacher will have to ask them to actually research on uh, how many apa ni the kind of gelandangan yang ada available kat Malaysia dan sebagainyalah jadi macam-macam uh, orang kata macam-macam subject yang can come in into the uh, into the uh, lesson itself alright but just based on that particular project satu tu je nak buat sandwich ni nanti we can actually have nampak tak nampak eh We can actually have different activities from different uh, parts or different teachers. Contohnya, uh, apa namanya? You can have uh, writing process, right? You can have math. Macam kita tadi the addition, and subtraction itu kita, boleh, kita boleh, um, uh, ask students to calculate how many loaf of bread that we need, how many tins of sardines that we need, you know, those kind of things. If we have this amount of people, jadi they nampak the application of whatever that they are learning in class into a real situation and solving a real problem. right ah so this is what we mean ya yeah? then kita boleh kata contohnya ah uh, kalau ada home economics ni ah uh, bagaimana dia nak menyediakan makanan ni nanti supaya bersih dan sebagainya that could be part of it ah uh, waste management bila you buat sandwich you potong tu dia punya apa nama dia punya crust kan and then you akan gunakan ah uh, uh, bawang dan sebagainya all those ah uh, apa nama ni all those waste tu ah uh, apa yang kita nak buat dengan waste tu Alright, so it is an idea of solving a waste management problem. Kerana tadi kalau kata kita, kita dah pernah ajar dia buat uh, food waste composting, this can actually be used as the uh, compost buat compost dan sebagainya. Alright, uh, dan macam-macam lagi. So you you can see just based on one problem itu yang kita kata tadi when it comes to real world problem solving, it is an extended uh, extended uh, orang kata uh, class. Uh, it probably takes paling kurang pun enam minggu kadang-kadang sampai tiga bulan punya ni. So at the end, it culmination, eh, di akhir itu, barulah kita dapat pergi bagi makan keladangan ni. Tetapi sebelum tu, the preparation and what not is actually covering all the content that we we can teach uh, from our curriculum. Jadi itu sebabnya saya kata, selalu kadang-kadang orang tanya, uh, tak ada masa nak buat benda ni. Dia actually bukan dua benda yang separate. Dia actually satu benda yang sama, satu benda tetapi kita apply apa yang kita dah ajar dalam kelas untuk kita solve this problem. Untuk kita buat projek ini. It is not two, two different things. Kalau dua, dua benda yang berbeza memanglah tak, tak ada masa kan. Kita nak cover kita punya apa yang kita kena ajar dan sebagainya. But you don't look at it that way. You use this project to teach what you need to teach. As far as the syllabus and curriculum is concerned. Then the advantage of using it this way that you have the you give the, uh, the opportunity for your students to really apply what they learn in class in a real situation. All right? Ah, uh, itu orang kata the advantage ataupun the uh, the uh, apa orang kata the uh, special thing about menggunakan uh, this project based learning ni. All right? Oh, nah, kalau tuan-tuan dan -tuan, puan cikgu-cikgu semua gunakan project based learning ni bah, memang macam-macam banyak benda lah yang kita boleh buat. Right? yang kita boleh buat dari segi nya, alright? And then whether it requires innovation or not, then that is a different thing lah. Right? Kalau kata perlu innovation, uh, contohnya uh, untuk gelandangan ni tadi, kalau katakan uh, uh, one of your students come up with an idea uh, untuk nak memastikan dia tidak basi, kita kena buat macam ni. Ada inovasi baru contohnya. Uh, then it, it, you can actually come up with that, alright? But as far as the real world problem solving is concerned, that it has to be something that is real that you want to solve. Doktor, we have a yep. question. Eh, uh, okay. Cikgu Asya. silakan Cikgu Asya. Okay, assalamualaikum, Aisha, doktor. Aishah, yes, sorry. Uh, assalamualaikum, doktor. Uh, my question is, okay, saya sangat berminat ya yeah, bila doktor kata when we do all these um, projects, yeah, we are bringing in, we are like sort of like doing interdisciplinary kita bawa subjek lain. Tapi cuma uh, yang saya concern adalah. Normally, when a teacher designs a project untuk kelas kita based on our syllabus, our apa tu kita punya mata pelajaran dan sebagainya to connect with other subjects is uh, the problem whereby macam mana guru lain tu dia nak masuk sedangkan mungkin dia tak ada orang kata um, the same apa tu, uh, they don't share what we are seeing and sometimes they find that they are not capable to speak the same language as us. Ha? Itu, macam mana tu kita nak buat? Terima kasih. Okay. Initially pun you dah kena, you, you yourself must know how to collaborate <laughs> Collaborate dulu cikgu. When you want to do a, a, a project based macam ni If you want to include other teachers, the planning must be done by all the teachers, not you alone. Baru you boleh match. Baru you boleh, abang uh, apa orang kata, uh, weave in other teachers punya requirement. Kan? Kalau you seorang yang buat, okay, then you ask other teachers to jump in, mungkin, memang, memanglah tak boleh. Ada yang boleh, ada yang tak boleh kan? Sebabnya, uh, dia yang macam tempek je. Tak mahu dia you have to look at the project from this project kata-kata okay what are the requirements what can you contribute if i want to do this project let's say for example kalau kita nak buat projek makan gelandangan ni Alright? I i i ask ah uh, uh, cikgu bahasa to in, to come in i ask cikgu uh, science to come in i uh, i ask cikgu uh, math to come in Alright, uh, you kata kat dia, okay, kita nak buat projek ni. Uh, this is the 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 description of the project. Okay, from your point of view, from your subject, apa kat mana yang you boleh masuk? And what what content yang you boleh ajar? You do the planning together. Alright, so it so happened that uh, di sekolah Dato' Ahmad Razali, when we did the first round, I did not include all those other teachers. But when they saw what happened, itu yang cikgu lain nak masuk. So the next round daripada awal lagi cikgu-cikgu yang lain ni dah memang dah memang berkolaborasi bersama. Right? so that is that is how you you do in order to get that collaboration. You know, if you if it is a project based learning selalunya kita akan kita tak boleh buat seorang-seorang. Sebab projek ni selalu besar, rugi kalau kita buat seorang-seorang sebabnya di dalam projek itu nanti akan ada benda-benda yang kita boleh yang kita boleh include orang lain. So it's better for you to actually collaborate right from the beginning as far as how are you going to uh, how are you going to implement this project. Jadi cikgu lain ni dia kata tengoklah oh kalau dekat sini oh sekarang ni saya sedang mengajar ni oh tak sesuai. Jadi saya tak boleh join. Tak apalah kan tapi kata cikgu language kata okey macam cik, cikgu language mungkin tak ada masalah langsung dekat mana pun dia boleh join kan sebab language is very is go across very neutral kan kata neutral but you can actually fit in anything anyway. <coughs> tapi kalau kata cikgu math uh, you nak mengajar anak buat benda ni and best concept yang sedang diajar ataupun akan diajar for the next 3 months tak sesuai untuk whatever that you, are go, that you are going to do right and maybe tak boleh masuklah waktu tu it's okay alright so do the, the do the planning together Come up with the idea, check it out with your friends, you know, and see how you can actually uh, come in. Dan, with this technology that's available to us now, you tak perlu collaborate dengan cikgu sekolah you saja. You can collaborate with other school, you can collaborate with school overseas. <laughs> so kalau katakan you buat projek ni dekat sini, and nobody in your school wants to join you, it's okay, alright. But I have somebody in Indonesia, ibu Gartati, alright, yang nak join, by all means. You replicate what you are doing here and You are uh, in schools in Indonesia Alright, lepas tu nanti uh, Final is, you present, dua-dua present Comparing your result, sebab two environment Yang berbeza, akan ada result Yang berbeza Alright, that's what We meant, right, a real Problem that you solve and if you want to Collaborate, you can collaborate within your school You can collaborate across your pagar You can collaborate across the world Itu bestnya Teknologi <laughs> <laughs> kan bagi orang yang teknologi macam saya ni I get excited when people wants to collaborate with me that comes from other parts of the world. Doktor, eh uh, yeah. Cikgu Zarina ini bertanya Kita bagi okay. laluan. Sila. Silakan. Silakan Cikgu Zarina. Assalamualaikum. Doktor. Kau Assalamualaikum doktor. Boleh dengar ke? Boleh, boleh. Boleh. Uh, Okey, uh, doktor terima kasih eh uh, penerangan yang sangat bermakna untuk saya sebenarnya. Eh uh, hanya ada satu saya nak tanya, bila kita em um, buat collaboration macam ni boleh tak kita masukkan dalam PLC maksudnya okay untuk PBL kita nak collaborate dengan cikgu ni cikgu ni cikgu ni so can we integrate i mean do this in the PLC uh, professional learning uh, learning of community course. of course And then, you can you can create a a a collaboration f, uh, group uh, in the PLC where you discuss uh, on you know on how to carry out uh, those kind of things and you have mentioned that we can collaborate with uh, other teachers from other countries and all that is there any platform for us to uh, connect with these teachers if you Thank join you. the if you join the mec uh, mec is a platform for for you to actually uh, engage with other teachers the uh, mec to kita ada uh, facebook group all of all the miees of all the global connection teachers dekat Malaysia ni kita ada kumpulan-kumpulan yang sangat aktif contohnya kumpulan MGMG MG di Tawau yang have always been doing collaboration with uh, schools you know uh, kalau kalau ni we boleh uh, get in touch with cikgu Nirwala uh, you know these people have been actively promoting uh, you know especially dalam masa pandemic ni uh, one one way to get the students excited is actually in uh, connecting them with uh, students from uh, from all over the world All right uh, it, that, that that is what we meant it, that is how technology can actually help us in this kind of situation of course lah uh, macam contohnya di sekolah-sekolah di Tawau ada sekolah-sekolah yang luar bandar dan tak ni my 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 uh, uh my advice to, to them is that uh students yang boleh uh ikut uh you guna know the students M you may not be able to cover everybody Right, but this can be something yang extra for those students who are able to uh, to, to engage themselves uh, in terms of the uh, uh, worldwide co collaboration you ajar benda yang sama alright you still get those people yang tak boleh nak collaborate uh, luar daripada uh, kawasan dia tu in terms of uh, whatever that they needs to learn but when it comes to like say for example the presentation and what not mana-mana yang boleh tu kita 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 kita, kita uh, bawa uh, for that collaboration effort right uh, jadi at least we are actually uh, uh opening the doors for them right so right to, today uh, from what i can see uh, uh we have a lot of opportunities actually to to expose our students uh ni cikgu apa nama ni uh, cikgu alif uh, from sandakan dulu pernah uh, pernah apa ni uh, pernah say this statement when when he was chosen to go to toronto if you cannot bring your students to the world bring the world to your class bring the world to your students, All right? And technology is allowing us to do that, All right? So jangan lepaskan peluang, cikgu. Jangan lepaskan peluang. Alright? Ada lagi soalan, Zul? Ada, doktor. Banyak sebenarnya soalan. <laughs> okay, tak apa. tak apa. We spend time answering question that is much better actually. Okay, what what, yes. what next? Alright. Uh, okay, saya harap semoga cikgu-cikgu dapat lagi bersama kami. Uh, siapa? <coughs> Untuk uh, kelas daripada Cikgu Nur Nizam, untuk gelas geografi saya, saya membuat satu teams kempen kesedaran hidupan liar. Kemudian, saya arahkan pelajar untuk berkolaborasi, membuat slide dan memilih satu tarikh untuk mereka bentangkan menggunakan Midnow. Dari A sampai Z, pelajar organisasi sendiri event itu. Adakah ia mencakupi real world problem solving? Mungkin kita boleh tengok pada rubrik lah. Okay. Alright, real world problem solving ini betul-betul dia menyelesaikan masalah. Okay, tadi you dah cakap is a, a problem about uh, okay is a solving problem uh, apa nama ni? Uh, problem apa tadi dia sebut Zul? Uh, apa dia, Dr. Uh, oh, ni doktor? Uh, ni, kepin kesedaran hidupan ya. Okay, kempen kesedaran hidupan liar. Yeah. Okay, that is a problem. That is a, an awareness and you want to you want to create as well. so that can be considered as a real real world problem. Alright, sebab sekarang ni kalau kita tengok kat TV Greenpeace dan sebagainya tu memang buat benda tu banyak. Alright? So yes, that is something that that can be considered as a real problem and if everything tu ah uh, dilakukan oleh student sendiri Then that is uh, uh, can considered into a real world problem Dan juga uh, nanti the last the last element tadi tu Kalau projek itu is an extended project Katalah projek dalam masa sebulan Ataupun uh, uh, lebih daripada uh, tiga minggu Alright And you are asking your students to do everything Okay Then that can include self-regulation Which is the last The last apa orang kata The last uh, element in the 21CLD Alright Let's take a look at that first Before I answer all the other question ya Since dah, dah disebut Mari kita tengok yang tu. Okay. When we look at self regulation ni, self regulation ini macam kita kata tadi lah, kita nak uh, memulangkan tanggungjawab untuk belajar tu kepada pelajar supaya mereka uh, dapat all the skills that is necessary for them nanti to survive. Okay. So if you have an extended project macam tu, alright. So you can actually uh, uh, do this self regulation punya self regulation punya uh, uh, skill. Alright, self regulation punya design. Contohnya in order for you to have self regulation in place, the project must be long term. A long term activity and the students have goals and success criteria in advance. Maknanya tadi kalau kata you dah assign students to do this campaign, awal-awal lagi you kata, okay, tujuan kita adalah untuk nak create awareness, real awareness, uh, you know the, uh, uh, kepada orang-orang tentang hidupan liar ni. Alright? dan uh, kriteria uh, bila you dah buat ni nanti you will consider uh, apa nama ni uh, berjaya if you memenuhi kriteria-kriteria ini. Alright, you bagi tahu student awal-awal. Ini adalah apa yang akan saya uh, saya uh, saya nak tengok di dalam you punya hasil kerja. Alright? You dah kata tadi kan A to Z semua student buat. So student do all the planning. Uh, mungkin you kena ajar macam mana nak buat uh, Apa nama ni uh, Dia punya uh, gun chart ke dan sebagainya So everything is done by the student And students have the opportunity to revise Based on feedback Jadi you punya kerja adalah memantau Alright Dan bagi feedback as they go along So that is actually You dah exercise The self-regulation punya element In the 21CLT Tujuan kita buat PBL selalunya Adalah untuk nak Combine Real world problem solving and self regulation. Self regulation ini adalah uh, macam saya kata study skill tadi lah, mengajar anak anak kita to be independent, tahu macam mana nak plan masa, tahu macam mana nak manage uh, uh, orang orang dalam kumpulan uh, and, and all of those things. Alright? And you know they they know how to plan, they know how to uh, when to get feedback dan sebagainya. So if you can actually do that, then you have successfully uh, include self regulation in your project based work. In addition to uh, having a real world problem to solve. Alright, ha, uh, so itu contohnya lah. Kalau kita tengok ni, ok. Ha, uh, ok, so soalan. Ok, um, soalan seterusnya. Uh, ini daripada Cikgu Wong Sook Queen. Uh, memang PBL yang melibatkan beberapa mata pelajaran adalah sebahagian daripada program uh, transformasi sekolah 25 lah. Yes. Uh, memang bukan senang nak melibatkan empat orang guru daripada subjek berlainan untuk menjalankan PBL kecuali guru-guru uh, adalah kumpulan guru yang muda dan sanggup bekerjasama. <coughs> Ini pandangan lah. Uh, saya rasa saya pernah jumpa cikgu berumur dah hampir nak pencen. Eh. <laughs> dia, cikgu Fazila daripada SK Tiara Permai. Uh, dia yes. memang legend lah. Um, kemudian Cikgu Zarina bertanya please do share the info uh, how we can um, yang boleh help us lah to collaborate with teacher from other country maybe oh, um, okay. platform lah Ah uh, ah, uh, okay. nanti kita nanti kita bagi tahu alright who you can uh, ni who you can look for alright uh, kalau ada Facebook punya page uh, nanti saya bagi a few names where you can uh, connect and then you can actually uh, move it move from there Right? Uh, macam saya kata tadi lah, we have some, stu some teachers who are very actively involved yang dalam yang di dalam uh, group saya. Eh? Saya ada group digital classroom that are active with me, and we have my, um, IE trainers group yang ada uh, yang ada bersama sama dengan saya. And these people are actually doing a lot of uh, a lot of work with their students uh, and also other teachers in their in their area. Okay, uh, those kind of things lah. And then they involve uh, uh, apa orang kata involve cikgu-cikgu uh, daripada luar negara. Grup yang dekat Tawau ni uh, uh, initiated by Cikgu Rahim, Cikgu Nimala dan Cikgu Jumiati. They have, I think this is called MGMG punya platform. And they have teachers from Taiwan, teachers from Indonesia, teachers from India, from Pakistan, from Sri Lanka. Members of that. Jadi dia crisscross. Jadi anytime dia nak buat projek dengan student dia, dia dah ada audience. They can actually call on this want uh, teacher from Russia. They can call on and I think one of these teachers at any time so that their students can actually have a meaningful presentation. Sebab so, setengah tahu kalau you nak present dengan orang lain, as opposed to present dengan kawan-kawan sendiri, it's very different, uh, different orang um, kata, different aura, all right? Cara apa ni The requirement requirement pun different. You need to be clear supaya orang faham, those kind of things, all right? So you can actually work on the skillful communication and plus all the other things, alright? So the platform is there okay dan kita sendiri pun boleh buat sendiri buat platform sendiri kan you can actually group among yourself you know i'm sure you have like uh, you know teachers in your, in, in your group 4 5 orang can can form a group and then you know form a platform and you can actually connect with uh, with anybody that you want You will be surprised actually uh, contohnya kalau kalau kita pergi dekat fa uh, Facebook dulu dia panggil Skype in the classroom you pergi je kat, uh, dekat Facebook tu you just tulis dekat situ uh, I am going to do this with my students and I need uh, okay I I need to connect with anybody at the age of uh, 7 to 10 uh, at this time at this time uh, uh, who would like to join me you akan tengok ramai yang akan respon kadang-kadang uh, kita kena tutup pula ramai benda pun tak boleh juga kan kalau satu kelas ada 20 orang ada 5 kelas nak join you 100 orang tak boleh nak manage pula those kind of things lah so so the, the it is there all you need to do is actually uh open up a little bit you know look for this look for this opportunity why why i am pushing for this you know? Cikgu, i am I, i i datang daripada clan yang yang orang kata uh, dahulu-dahulunya kan why do you need to do this is because inilah reality hari ini Inilah realiti yang anak-anak kita akan face. We are no longer bound by, uh, uh, orang kata bound by boundary physical. Tak ada dah. Alright, hari ni saya sebagai satu company, hari ni saya nak uh, nak employ, I don't, I, I am, I, I thought I am no longer uh, need to employ just Malaysian. If I find that the skills I, that I want is not here, I can easily employ people from other parts of the world. Lagi senang sekarang ni saya tak payah risau pasal visa, tak payah risau nak bagi dia rumah, kereta, tak payah dah. Payah gaji je. And it's more economical. Alright? This is the thing that I want to emphasize upon. You know, kita nak, kita juga boleh export talent-talent daripada Malaysia ni, daripada anak-anak kita ni keluar negara. Jangan kita je yang pergi ambil talent orang. All this while, we are employing people from overseas because the, the skill that they have yang kat Malaysia tak ada. Kita nak lah pula kan? In five years down the road, ke apa ke? You know, kita nak lah pula orang datang ke Malaysia ni untuk ataupun explore Malaysia ni untuk the talents that is rare yang Malaysia sahaja ada. Alright, one thing about us yang yang saya saya selalu uh, saya dengar uh, apa ni orang orang overseas cakap, work attitude wise anak anak kita memang first class. Tapi skill tu lah kurang sikit AI, skill apa? Dari segi dari segi kadang-kadang dari segi skill untuk nak buat kerja tu ada. Tapi communicative skill tak ada, collaborative skill tak ada, critical thinking skill tak ada. Everything has to be spoon fed. Kita kena bagi dia instruction satu persatu. Apa nama ni? Dia tak boleh fikir sendiri macam mana nak solve problem. Dia boleh buat benda tu, dia boleh buat that programming dan sebagainya. Tetapi for them to come up with the solution to help the company tu yang tak ada. And that has to be developed. It has to start at school. Sampai masuk universiti 4 tahun je cikgu. Tak cukup. Alright, but if you can actually supply the university with these kids yang ada talent and all of these things, I'm sure our university pun akan ranking lagi tinggi. Sebab they can actually work with raw material yang dah memang polish. Ah. Uh. Alright, ha, itu sebabnya it is it is I am an advocate of 21st century learning. Ni. I go all out uh, to you know, untuk, untuk help lah uh, Guru Guru. Uh, kalau nak faham lagi, nak sebagainya, you want me to, to talk to your teachers at school, and sebagainya, you can just you know you can just get in touch. Alright, and with Microsoft other, uh, yeah, uh, uh, and I'm I'm apa orang kata, dengan tools, tools yang saya lihat, Microsoft ada. And I'm not saying that all the other tools are a lot but I'm very familiar with this. yeah because this 21st century learning design came from microsoft right therefore i guna tools tools microsoft to actually support the things that i'm doing right and i find it very convenient semua yang saya nak ada kat situ jadi saya tak tengoklah benda lain kan I tak nak jack of all trade i want to be an expert of one okay ah so that is the reason okay but the main thing is the use of technology To advance uh, the capability of our kids. That is the end that is the our end game. Bukan untuk kita, Cikgu. Right? We are on our way out. Like, saya ni pula, kan? Uh, very close to being out already. <laughs> Alright? But this is for our kids. Okay? Alright, that's all the lights Military scan. Okay. Alright. Uh, what time do we have? half an hour to go okay all right so that those are the those are the six uh, elements uh, of the 21st century learning design again remember the title is 21st century learning design these six elements is to be a uh, are to be used to design learning activities kita gunakan ini untuk bertanya pada diri kita sendiri di dalam aktiviti yang kita buat tu ada tak elemen-elemen ini kita sulamkan Right? Paling kurang satu lah kan Kalau tak ada lancel so tak adalah Paling kurang satu of this element in an activity that we do Or 40 minutes activity for example Can we focus on this particular activity Kita focus on collaboration sahaja contohnya Therefore the activities yang kita buat Akan encourage Akan uh, paksa rela Whatever you want to call it lah Anak-anak kita boleh kolaborasi Menggunakan rubrik-rubrik yang ada tadi tu Or this one activity kita nak focus on knowledge construction sahaja Or we combine collaboration and knowledge construction kita nak buat aktiviti ni kerja kumpulan dalam kerja kumpulan itu adalah elemen-elemen knowledge construction contohnya this is looking at the activity that we have adjusting it accordingly to it, to perkataannya adalah dengan dengan sedar consciously sulamkan elemen-elemen yang keenam ni di dalam aktiviti that we do we cannot leave it to chance anymore alright 21st century kita dah berada di dalam tahun yang ke-21. Lagi lambat kita buat, lagi lama kita tunggu, lagi banyak benda yang kita kena kejar. Yang anak-anak kita kena kejar. Alright, so that's the reason why we need we need to act now. We need to do this now. You know, we got to start now. Start from now. Okay. Then that that's one thing about this pandemic. dan yang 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 boleh kita syukuri. Alright, as far as education is concerned, the pandemic actually highlight kat mana kita kena buat kerja, you know, kat mana kita kena improve. Alright, takkan kalau kata this thing is extended, takkan sampai sampai bila-bila the PD, PDPR uh, apa ni dalam keadaan sekarang ni, we have students yang ada, students yang tak ada dan sebagainya. Alright post PDPR pun nanti kalau dah balik ke sekolah pun how can we actually leverage on the technology that we have right now teknologi kita ni canggih i mean i i i i, I can see around me you know orang-orang uh, uh, yang ada telefon yang canggih dan sebagainya you know, television 64 inci dan sebagainya you know how can we leverage on this all of this that we have with us to help our, our kids learn Right, In addition to using it for entertainment, for businesses dan sebagainya Boleh tak kita masukkan juga uh, uh, pembelajaran anak-anak kita di dalam all of those things right that that is the question so that is to me uh, uh, my my discovery of this 21 cld uh menlihatkan men kepada saya baga bagaimana mudahnya untuk kita menggunakan rubrik ini. as you can see just now it's very simple rubrics tak ada yang selalu kalau kalau, kalau kita tengok rubrik evaluation tu kan punyalah panjang satu elemen tu sampai 25 soalan yang kita kena jawab i memanglah tak larat kan? tak payahlah you know tapi kita tengok lima je paling tinggi lima je And what we are saying is that if you uh, consciously put this in and monitor it, you know, at, in the long run, you will see the you will see the change. All right? Again, jangan expect overnight overnight success tak boleh. All right? Because this is more of a mindset change. Kita dah lama, eh, cara kita ni dah kita dah buat lama. Kita sendiri nak berubah pun masalah jadinya. Right? Before we ask, before we want our students to embrace the semangat kolaborasi itu, kita kena buat dulu. Kalau <laughs> tidak kita kena, we cannot speak uh, uh, with commitment. Tak datang daripada hati kalau kita nak bercerita pun susah. Sebabnya kita tak ada experience. Kan? Ha, tapi kalau kita dah pernah menggunakannya, selalu menggunakannya, things will become very easy. Kita nak explain ke orang pun senang. Sebab kita dah tahu, kita dah menghayati, kita dah tahu apa benda yang dekat sini right so it has to start from us jugaklah right itu sebabnya saya kata it will take time right the earlier we start with the kids budak-budak so, uh, ni senang nak ubah kita ni yang susahnya sebenarnya kan kita guru ni yang susah yang berubah anak-anak tu apa kita bagi after a while they will follow senang nak bentuk lagi sebab dia orang masih lagi muda tak banyak lagi benda yang kat dalam kepala dia yang kita kena unlearn yang dia kena unlearn kita ni banyak benda yang dah lekat dekat sini nak unlearn pun susah. So we have to make that effort lah. Alright, look at this 21 CLD punya domain domain ini ataupun dimension ini apply it to us first. Apply kat kita dulu. Alright, and then you can actually transfer it to your kids. All right uh, so that that is that is what the unit CLD is all about macam saya kata tadi what i have explained to you uh, the rubrics that i've, I've shown you uh, one is to be used for you to design your lessons number two i have actually given you uh, explanation uh, on the rubrics for the for the purpose of you taking the exam MEC. Tetapi tak cukup kat situ sajalah. You have to go to MEC uh, untuk go through the six uh, uh, apa namanya the eight modules tadi tu untuk you uh, uh, fahamkan and look at the example dan sebagainya for you to answer the uh, exam nanti. Alright, and for those of you who are unsure school dan tidak dapat uh, um, ambil the exam ataupun ambil tak lulus dan sebagainya, what you need to do is Get the certificate from MEC Ke 88 tadi tu Dan juga one certificate that say That you have done the learning path That can actually be used Towards your showcase school punya Requirement yang yang perlu 3% MCE Cikgu yang ada MCE 3% ke 2% Yang ada MCE tu Okay this year dia boleh Dia terima If you have completed the 8 modules They can consider that as an exam MCE exam yang you dah ambil lah Right? Ah uh, tapi kalau you boleh ambil nanti you ambil lah for the for the, for the real certificate kan? Ah uh, tapi ah uh, that is that is how we can actually uh fulfill that requirement. For those of you uh, who are in the incubator program dan uh, akan apply for uh, Microsoft Show Showcase School dalam masa sebulan lagi. Right? Ah uh, so you can if you can do that then that will be very helpful to you. To your application, All right? So, jadi tiga-tiga kumpulan sasa ni lah yang saya nak, yang saya nak, uh, yang saya arahkan ataupun yang saya uh, nak, nak capai hari ini, right? MIE yang akan Self nominate. Uh, in, I hope you understand uh, the rubrics yang enam enam dimensi tadi. Sebabnya requirement of your Hack lesson plan is for you to focus ataupun to highlight uh, antara enam ni in this particular activity that you are showing us yang mana satu yang ditumpukan, which Of the six uh, dimension, are you focusing on? Dan you kena cerita sikit lah bagaimana you nak develop this particular dimension through the activity that you are doing with your students. Alright, uh, those who are taking MEC, uh, like I said again, uh, I have, I hope my explanation bagi you uh, uh, orang kata uh, an advantage. When you go and read the uh, content dalam uh, Microsoft Educator Center tu at least mudah you nak faham jadi tak ada payah you nak spend 3 hours dan sebagainya. Alright, ha nah, itu je tujuannya. Okay? Uh, and then uh, for those who are in the uh, showcase school. Alright, so those those are the three things that the uh, three people that I I want to address on. Okay? So uh, ada soalan on any one of this anything that you want me to uh, to do over ataupun to explain further dan sebagainya uh, you can ask sebab kita dah, uh, dah 12.30 I do not want to, to go any any further because kejap lagi ada benda-benda yang kita nak buat dan sebagainya so now let's just have question and answer for 15 minutes Ada siapa-siapa nak nak tanya Okay doktor uh, yeah. kita ada soalan Okay. Dari Cikgu Wong Suk Kuin, um, apa pandangan Dr. Azmalah tentang hala tuju KPM terhadap keberhasilan murid yang mengikuti KSSM sekarang? Saya rasa ada Ado. dah tadi masuk sikit-sikit. <laughs> yang jujur, yang jujur. Okay, uh, this is a question that very difficult for, uh, for, for me to answer lah. Again, you know, uh, itu salah satu daripada inisiatif kami dekat Microsoft adalah uh, uh, transformasi uh, di peringkat sekolah. Uh, on the 6 eh, sorry, on the 3 saya akan buat satu sesi yang ini ditujukan kepada siapa-siapa yang nak dengar tetapi uh, for uh, JPN dan juga pengurusan sekolah. Educational Transformation Framework. ETF ini akan, uh, uh, apa nama ni, introduce Uh, again, it's a research base that was done by Microsoft. Uh, framework ini adalah satu framework yang sangat uh, yang sangat fleksibel. You boleh guna framework ini untuk buat change uh, untuk buat perubahan digital uh, digitalisation di uh, national level. You boleh buat uh, you boleh boleh gunakan untuk buat uh, the the, the uh, digitalisation transformation dekat PPD dekat JPN. Or you can actually take this framework and do transformation at your school level. Alright, jadi saya nak mengajak, you know, through this uh, apa nama ni, uh, kita dah buat uh, sebelum ni kita dah buat dengan tujuh negeri uh, sebelum ni, uh, uh, through this presentation uh, on the third nanti saya nak mengajak especially pengetua-pengetua uh, guru guru besar sekolah, you know, uh, uh, to come and listen, and tengok, boleh tak, you know, using the framework, you do the transformation at your level. Kita lebih mudah kawal, lebih mudah kita buat benda, buat perubahan. Di tempat yang kita boleh kawal. Alright, you have TS25, sama aja. Cuma dengan adanya framework yang kita nak kongsi dengan you nanti, kita dah ada orang kata perjalanannya. Kita dah ada step by step proses apa yang you perlu buat. So that at the end of the day, you capai TS25, you capai Microsoft Showcase School. Right? Kebanyakan uh, time, contohnya macam ni lah, macam uh, uh, PK21 contohnya kan. I mean, teacher, pada saya lah, I have spoken to a lot of teachers. Memang cikgu berminat nak buat, tapi cikgu tak tahu mana nak start. Cikgu tak tahu what to do. Right? Jadi bila saya jumpa 21CLD ni, to me this is your uh, guideline. This is your roadmap. How do you do that transformation? in your classroom as far as teaching and learning is concerned. First step is actually to look at your own classroom, to look at your lesson plan, to look at the activities that you do. Yang itu cikgu kita kita punya kawasan, kita kita yang control. Nobody can do anything about it. Alright? Jadi kita bermula dengan area tempat yang kita boleh control. Let's not talk about you know changing policy dan sebagainya. No. You know they have their own thing. Alright? But let's look at Area, saya kata territory lah. territory yang kita menjadi rajanya. Yang kita berkuasa. Yang kita boleh buat apa yang kita suka. Bukan boleh buat apa yang kita suka kan. Tapi kita berkuasa di situ. I mean, we can move there. So let's change there first. Ha, saya selalu pesan dengan cikgu-cikgu sekolah-sekolah yang dalam our incubator school dan sebagainya. Let's make a loud noise in our transformation program. Supaya orang ambil perhatian. Contoh macam SKTBI. Sekolah Kebangsaan Taman Bukit Indah. Contoh macam Cikgu Fazli. Right? They make so much noise sampai di recognize di dunia. And when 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 the world recognizes you, I'm sure KPM recognize you as well. Tapi sekarang ni SKTBI satu je. Kita nak try to replicate banyak-banyak SKTBI. SKTBI buat at their level you just do the changes based on the punya guru besar and all the entire school punya commitment. And they did very well. Lenovo pun nak kerjasama dengan dia orang. Tak hebat ke tu? Ha, dari, dengan usaha Cikgu Fazli dan sekolah SKTBI, you dapat 300 uh, apa kata voucher untuk ambil MCE exam free. Satu voucher RM500 tu. Saya dulu masa mula nak ambil untuk kena bayar sendiri. All right why because people saw SKTBI transform themselves on their own right and was was successful. Right? Ini yang kita nak. Ini yang saya nak ajak cik-cikgu, sekolah-sekolah, guru besar dan sebagainya, saya nak ajak let's do it at your school level. Kalau kita ada you know 100 sekolah yang macam SKTBI, I'm sure. I'm sure. I am very sure nak garanti itu tak boleh lakukan kan, kerja Allah lah juga kan but I am very sure people will take notice and people will do the necessary change that you need them to do bila ada suara suara besar suara ramai bak kata jin gudalnya yang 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 sekolah apa ni uh, chimpanzee tu kan let's do the uh, uh, let's create a ripple in your lake di kawasan masing-masing. Let's create a ripple there and hopefully all these ripple will join together and we create a tsunami. Sekarang ni saya tak cukup lagi modal untuk untuk nak create that tsunami. I only have one school now. Alright? But I hope at the end of this year kita ada empat lagi yang akan sambut. Alright? And hope that you know we can grow this. Alright? Itu tujuan saya. Right? that's the reason why I give a lot of free webinars untuk nak mengajak cikgu-cikgu semua. Alright? Teacher level, teacher committed, school committed, pengetua committed, tak ada halangan dah. Sebabnya bukan kita buat benda yang against KPM. No, we are actually doing what they want us to do within our environment dan kita nak buat benda tu successful. SKDBI bukan buat benda outside of the curriculum, tak. Benda yang sama. Alright, but their approach is very berbeza. They have to decide decide to think out of the box. All right, that that is the that is the thing. We we need to do something. Alright, and to me, if we can actually do it at the school level, alright, and banyak sekolah yang buat benda yang sama, then you grow we grow this together. Alright, and I'm sure Microsoft will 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 help us. You know, bagi the the necessary support, and we do this together. Alright you will see. Saya saya sangat sangat yak, uh, uh, yakin, you know, dengan again dengan bantuan Allah lah kan, saya sangat sangat yakin benda perubahan boleh berlaku. Sebabnya uh, bukanlah saja kat Malaysia ni, kat mana mana pun, people wants to see example dulu. People wants to see things happen, benda benda boleh boleh berlaku, right? Then they will follow. Then it is much easier for us to make a case right kalau sekarang ni kita baru sebut satu sekolah je SKTBI je susahlah sikit tak boleh nak generalize semua nanti dia boleh kata boleh lah Johor lah ada macam macam kan padahal tak ada pun you know but if we have different types of school successfully implement these changes implement uh, apa ni uh, successfully doing this transformation digital transformation right using the uh, ETF yang kita ada using the mall, uh, the acuan yang kita ada yang ada step by stepnya apa yang kita perlu buat pengurusan leadership kena buat apa teaching and learning kena buat apa environment kena buat apa dan sebagainya and we can actually do that and we can prove to them that this works with many schools at different levels sekolah kampung ke sekolah bandar ke sekolah bandaraya ke dan sebagainya then we have a case Right? Ah itu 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 this is the beginning lah cikgu eh this is the beginning ah uh, uh, by looking at this ah uh, abang kata at uh, this 21st century learning design we begin at our classroom. Cikgu punya domain is your classroom. Alright? Do that do whatever that you need to do that in order for you to make sure kemenjadian murid tercapai. Then at the next level kita cerita pula dengan pengetua dan guru besar. Dia kawasan dia adalah dalam pagar sekolah. They need to do the changes within dia environment. All right. If they are successful in doing that, then we can go further to JPN. Tengok JPN, JPN Joe is very supportive. Every time saya nak buat webinar, dia orang akan sambut. Dia orang akan letakkan saya di YouTube dan sebagainya. Kalau saya seorang pun tak boleh buat pun. Alright, dah lah saya ni ancient kan? <laughs> kan? Ah, uh, but the support like this. So this this is the, saya rasa this is the, a more practical approach right in in making sure because always pada, pada pada dalam fikiran saya saya apa yang saya nampak adalah anak-anak tu right how can i make sure my cucu-cucu you know uh uh you know will not be deprived of quality education right that that is that is the end game jadi what can we do Right? Uh, this is the beginning lah daripada uh, MCE, uh, daripada 21st Century Learning Design ini. The next level is actually the ETF. And I hope that you know people will uh, join me uh, tiga hari bulan nanti pukul 2 petang ke pukul 3 petang jatuh. nanti nanti kita akan announce announcekan lah, eh uh, untuk uh, saya uh, kongsikan uh, tentang apa itu ETF dan how do you apply that to the uh, school transformation the, the thing is dia tidak ada uh, tidak banyak berbeza dengan TS25 if you do this ETF you akan actually uh, menyokong usaha-usaha sekolah untuk jadi TS25 bukan two separate things It is something that can go hand in hand Dan uh, uh, orang kata You achieve your t 25 punya punya Objektif and you can become a Microsoft Showcase school Right? so I hope that Answer that question. Ada lagi soalan Zul? Uh, so far tak ada Saya rasa kita pun dah patut Buat penutup Sekejap <laughs> okay. yeah, eh, saya dah tunjuk Okay uh, Sebelum I give it to you oh, Kau apa dah? <laughs> Selalu macam tu kan <laughs> Dah Masa, masa mencemburui kita Okay, sebelum habis Alright uh, Those okay. of you uh, Pertamanya saya nak minta cikgu-cikgu uh, semua uh, Go to this particular website for a survey uh, Aku orang kata uh, To show that we have done this today Alright, uh, survey ni sikit aja dia punya soalan Then you can write comments there if you want to I give you about 2 uh, minutes Dan lepas ni nanti saya akan bagi uh, redeem code Pada cikgu-cikgu yang dah Dah mendaftar di uh, MEC You can redeem This uh, code uh, for a Customized training uh, Dan you akan dapat your Dan ada points I think today 3 uh, hours ni Dalam dalam 3000 points macam tu lah Alright uh, for you to get that But for, for now just 2 uh, uh, minutes uh, If you can go to bit.ly Saya lupa pula nak buat QR codenya uh, 21CLD-open Alright uh, if you can do the survey uh, As quickly as you can Alright, seminit so dua. Saya post di ruangan chat dan okay. juga di YouTube. Alright, so you can click on that link and uh, you can uh, just take a minute or, or two to answer the survey before I give you the redeem code. Cikgu Zarina tanya ETF tu apa? ETF oh. tu... ETF itu adalah singkatan kepada Educational Transformation Framework. It's another research-based uh, initiative by Microsoft uh, to come up with a step-by-step -step process bagaimana kita nak buat digital transformation uh, at, at, at any level you want lah. Tapi, tapi saya sangat menyarankan untuk dibuat di school level. Doktor, eh? saya rasa uh, short-term URL Billy hari ni dia ada isu sikit. Boleh tak bagi direct uh, URL ke seb ini sebab test. Uh, uh, saya test pun tak boleh masuk tak boleh masuk hmm mungkin sebab Bitly kot sebab hari ni kita punya teams link pun uh, crash oh ya ke boleh uh. saya boleh boleh eh boleh. Uh, kalau boleh uh, tolong copy kan masukkan ruangan chat saya pun boleh saya baru je isi oh uh, okey ah okay. uh, boleh link hak yang tu eh hak lepas buka eh Ah betul Kak Ira. Okay. Terima kasih Kak Ira. Ah, okey cantik. Okey. Okay. tu dah. Settle. satu lagi. Kenapa saya tak share? Saya share balik. Saya share satu lagi. Kita nak redeem code. Okey, boleh boleh. Saya dah tak share tu. Eh, uh, Scrimely. Okay. okay. All right. Last one. Ooh. It's okay. We have about 50 minutes. Okay. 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 All right. Kalau dah uh, yang tu uh, dah. Nampak. Okay. Saya. So, you know. Okay. Alright. This is meant for those who are going to be taking MCE. This is a very good video for you to refer to. Alright. Uh, dekat YouTube. Uh, I hope the link ni lah. Uh, I dah pendekkan link ni. Uh, go to this particular video. Dia ada uh, bagi tips-tips dan juga contoh-contoh soalan yang akan appear di dalam MCE. Alright. Uh, it's a very good one Saya, uh, saya uh, Selalu saya akan Suggest inilah lah Kepada guru-guru Yang nak mengambil uh, MCE punya exam uh, To refer to Right Jadi uh, Dia bagi tips dan sebagainya Macam mana uh, Rupa exam Dan apa yang You nak kena jawab Tapi dari segi Preparation you rubrik tadi tu you kena tahu lah. <laughs> Kalau you tak tahu rubrik tadi tu, uh, what is uh, apa nama? what is uh, collaboration level 3 contohnya then you will not be able to answer the question. Uh, video ni menunjukkan cara macam mana ataupun uh, the type of question dan dan uh, tips macam mana you nak menjawab aja. Alright? But you have to you have to actually read and master the the content di dalam the 21 Cld right? I, that is a a a, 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 video that you can refer to for your preparation for the MCE exam itself. Okay, so sampai takat itu saja perkongsian saya, saya kembalikan kepada Zul uh, untuk meneruskan uh, penutup. Silakan Zul. Okay, alright. Terima kasih doktor atas penerangan yang panjang lebar selama 4 jam ni. InsyaAllah kita bersama dengan rakan-rakan guru Ada juga terdiri daripada pengetua guru besar, pegawai BPD BSTP, SSTP Macam-macam lah Terima kasih kerana terus Memberikan sokongan anda kepada kami So tanpa membuang Masa lagi, melengahkan masa Saya share untuk borang Kehadiran dan juga ECJ dan SPL KPM lah Bagi pihak SSTP Johor Jadi saya Share skrin dulu Ya ni saya perlukan doktor tolong atau ah, Tak apa nanti saya copy dekat YouTube sekali lah Okay Dah nampak lah skrin saya doktor? Dah nampak Okay So uh, kita dah bagian refleksi Okay, just a quick reminder. So, this is the first slot uh, yang kita uh, cover tentang 21st CLD, uh, rubrik dan juga elemen dia. Uh, sangat berguna lah untuk guru untuk MCE dan guru-guru yang akan ambil uh, ataupun memohon percalonan bagi MI expert pada dan ini.